All right. Hello, everyone. I've got that mixed up. I need to get that over here. Here, what does that look like when I blow it up? Okay. Scoot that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 . We're just gonna pretend I already had that in order because I am very professional. Hey, how is everybody doing? So I was off. Expecting when this thing starts, because they said it started at 10 p.m. EST. It doesn't. 10 p.m. EST is in 19 minutes. I think there was a mix-up due to daylight savings. So, the official Digimon channel didn't quite get the memo that America still does that stupid crap. So, we're an hour early. I was planning on like, hey, 9:30, let's go ahead and start getting everybody in. Let's just get prepped for the event and everything, theorize and whatnot. And we're gonna do that. We've got more time. We have more time to kill together. So yeah, streamer probs. Yeah. So fun times with that. I guess in the meantime, while I'm waiting for that to happen, I did come prepared. I thought we could go ahead and still hang out a little bit anyway. So why not? Let's just go ahead and screw around until Digimon Con actually starts in a little over an hour. I feel like OBS doesn't really have to be this complicated. Like, it doesn't actually have to be this hard. Okay, well, we got that. Yeah, okay. Yep, nope, appreciate it. Appreciate you pointing that out. Anyway, I was gonna say, there's not a whole lot of, like, Digimon games that, you could just comfortably just kind of throw on for a casual playthrough while you're just, kind of hanging out, waiting on stuff to happen. So, I decided what we're gonna do instead, while we wait... Give me a second, I'm just cleaning some stuff up for myself. We're just gonna screw with some Dreamcast for the time being. What could we possibly be playing? I kind of flipped through a couple of games. There were a couple I wanted to throw on, but I was just like, oh, Tony Hawk Pro Skater. Oh, Crazy Taxi, Jet Set Radio. All of them would get hit because of, like, licensed music, so I'm not gonna do those. So we got something else going on here tonight. Does anyone have any guesses? It's not Bonk Adventure. Record of Lotus War. I'm not really familiar with Record of Lotus War. I've heard the name. Oh, did it say Fur Fighters? Oh, well, hey, you know what? Fur Fighters. This is one of those, like, I played a little bit of this when I was a kid, and it just kind of stood out to me kind of games, you know what I mean? So, I thought, just kind of throw something on while we wait. Let me know if it's too loud, too quiet, anything like that. Obviously, this will go away once it actually comes time for, the actual, event. I don't like that purr. I don't like that purr sound effect.
Okay, so while we're in the process of waiting, predictions. Who has any fun predictions? This already reminds me of an OG Xbox game called Whacked, the dog with the gun. There's a rabbit with similar energy. Yeah. It's funny. So at the game store that I work at, we've got these like display TVs. Oh. Oh God. Here, give me just a moment. I need to see if I can, because somebody just followed. Give me just a second. Zetarly, thank you for following. I appreciate it. Thank you so much. Yeah, but at the game store that I work at, we actually have, like, some display TVs where we've got consoles hooked up and we just have, like, demos of games just kind of, like, playing in the background just for, you know, ambience, just for something going on in the background. And Whacked is what I have thrown on the OG Xbox right now. Oh, right. We don't use the analog stick. We use the D-pad to move. Right? No. We use the face buttons to move. That's right. Oh, God. I saw an anime got leaked on some website, but I have zero idea if it's official. That's from what I've seen. I feel like there's not a lot of information on that anime and what that's going to be like, but I did see that, you know, there was some information about a new anime series getting leaked. I always prefer the PS2 version of this game. I'm a Dreamcast nut, and this is the one that I remember, like, screwing around with when I was a kid. So this is just kind of like, this is my go-to version. Although, I'm pretty sure I do also own the PS2 version. Did they give it more traditional controls in the game, in the PS2 version? God, that's gonna take some getting used to. Oh, man. That does not feel natural at all. What were they thinking? What were they thinking? So we've got a few things that I think a lot of people are kind of hoping to hear about tonight. We know for sure that we're going to hear about the Godzilla Digimon V pets. So we're finally going to hear some more about that. Is there anything else that people are just like really Digicon is in another hour. It's in about an hour and 15 minutes. I thought I was getting on a half hour before Digicon started, and not the case. They got confused because of the daylight savings time stuff. So time is all mixed up, sadly. Oh yeah. There's TCG. We got TCG stuff to look forward to. We know for a fact that they're going to be talking about Time Strangers, so we'll actually get to see a little bit more about that, which is very good. Because I think everybody wants to hear more about Time Stranger. That's going to be one of the big draws, I think. Hey, time is fake. Time is fake. Yeah, I remember seeing somewhere that we were going to be doing away with the whole daylight savings thing, and then I guess we didn't. I guess, like, something still needs to go through for all of that. Yeah, aren't we collecting babies? I'm skipping through all of this dialogue. Hope we're gonna learn more about the new Digimon Story game. New TCG client. Yeah, because they were teasing the mobile game, which I've been saying for a while, like, they got to get on this this trend with like the TCG games having like a mobile app you can play with. Teach people how to play the game, but also like collect the cards digitally. It's just a good idea, like all around.
I'm curious to see more about this, the new Digimon anime, and what kind of series that's going to be. There is also one other thing that I know about, but I'm not allowed to talk about yet. I have a little bit of early knowledge on something, although I think it has been, like, not leaked, but it's been teased pretty heavily, but I'm not really allowed to say what it is right now. I don't think, anyway. Yeah, in 2022, I believe, the House passed a bill to swap permanently to summer hours, but Congress held off on voting. Oh, okay, sure. Nothing but trouble. Cause that's it's a farming thing, right? That's how it got started, I want to say. It was all like, I don't know. It's always confused me. What's like what's a bingo card item? What's like you don't expect it to actually get shown off, but it would be cool if it did? What's your pipe dream prediction? Mine is, Digimon World 1 port. Is them just porting Digimon World 1 onto, like, modern consoles. Or onto, like, GOG, because I know, that was getting talked about for a while. Oh yeah, the Digimon World 1, yeah. I feel like that's something that a lot of people really want to see, honestly. A collection of the entire first trilogy would be amazing, honestly. Because, like, that's kind of the way to do it nowadays, right? The interesting thing for me is, like, if you port over those games, what do you do with the visuals? Because I feel like a lot of character just comes from the way that those games are rendered. Like, Digimon World 1 has such a unique look about it, and I'm not sure I would really want that to be messed with too much. Let's see, Daylight Savings Time started during the World Wars in Europe to conserve energy during the winter months, and then after the war, the rest of the world adopted it to make time zones easier to calculate. Okay. So wait, how many countries are still like how many countries are still using that? I feel like I've been very ignorant on the functions of Daylight Savings Time. And so it's just that thing that we just kind of put up with. Not the sort of thing I've ever, like, really put a whole lot of concerted thought into. Oh my god, the way this game controls. It's okay, it's okay. We got some simple platforming to kind of get us into the swing of things. Listen, if I can conquer Tomb Raider 1, I can get this. About 70 countries? I don't know why I thought America was still doing that. It was the only one still doing that. I feel like somebody said that once and I just kind of believed them. Okay. Huh. Is this not just a strange little Digimon? This is Rufusmon. So I was talking with some friends about Digimon the other day, and we were talking about, like, you know, why every why the name of every Digimon ends with Mon. And I remember saying, like, I saw a post somewhere where someone tried to explain it, but I wasn't sure if it was just a fun little, like, fan theory, or if there was actually, like, some form of canon that said something about it. But the idea was that the Mon was essentially just like a file extension. You just didn't have the dot there separating it. So it, you know, Mon for like monster. So it's like a file name kind of. I don't know if that's true. I like that explanation. I think that's fun. That's cute. I think that works, and it's just like it makes sense. It makes sense for Digimon, right? Agu.mon. Makes a lot of sense.
Yeah, it's like, I mean, it makes a certain level of sense. Like, nobody looks at a file and then, like, says, you know, .jpeg along with the name or anything like that. But at least with, like, Digimon, like, you can just kind of accept it. It's an explanation. Whether or not it's a good explanation, that's up for you to decide. Stand over here in the mound, press jump to burrow. Oh, right. You know, if I actually paid attention to the characters. I'm also not, like, focusing on the game. I'm, like, very casually, well, let's fill in the gap. I'm playing through Tomb Raider 1 right now. I'm on my second playthrough of the first game, because I finally, like, got into those. But I'm at the final level, and I'm like, I feel like just for a casual stream, I don't want to just pop in at the final level of this game because the nature of that game's finale is kind of a spoiler in and of itself. That I think is kind of underappreciated. And I wouldn't want to just barge in with that, you know what I mean? I will say, I've got at least one other Dreamcast game I was thinking about throwing on. This one's taken, playing Minecraft. Aw, man, I could be playing Minecraft. I don't think I could be playing it on the Dreamcast, but I could be playing Minecraft. Well, let's see. Climb. Just walk against it, and you'll... Oh, no, wait. I turned into Rufus. I wasn't paying attention. I don't have a very high jump. Man, I feel like I need just another solid, I'm in that point in my life right now where I just need another, like, 2-month Minecraft phase. Ah, yeah, Xenoblade. I gotta go pick up my copy tomorrow. I don't think our shipment got over to our store yet, though, which is frustrating. So they'll be over there sometime tomorrow, but it's just like, I hope nobody's just waiting at the door for us to open to get their game, because we don't have it yet. Because no one ships games out early anymore because people just leak everything. Weird that Sega had the first Digimon game, Digital Monster version S. I own a copy of that. I actually do own a copy of that. I've tried playing it, but I can't read any of it because it's all in Japanese. It's kind of cool, though. It was, like, one of the most strict adaptations of just the original Virtual Pet. But brought into a video game form. Digimon World kind of did that, but in a much more, like, hey, let's adapt this into, like, a, like an adventure game kind of way, versus Version S is literally just like a Virtual Pet. They add a couple of extra elements here and there, but it's fairly straightforward as an adaptation. Man, they really just wanted to run you through a tutorial of every single character before just letting you loose, huh? I will say, visually, this game's held up fairly well. It's got a clean, cartoony look to it. Slowly getting the hang of these controls. I will go ahead. I just want to pop my head in real quick. We're just going to check on the Digimon channel and just make sure. Yeah. Yeah, 60 minutes. We still got 60 minutes to go. 1 hour. See, it says 10 p.m. EST right here. And then you look up here, it says 11 p.m.
Cyanide Cirque, thank you for the follow. How's it going? We're gonna be here a minute. We got a lot of waiting to do. Probably gonna have to explain that a few times before the stream actually starts, but yeah, we're in waiting mode right now until the stream actually begins. Oh my god, look at all these people coming in. Iorenzo Wright, thank you for the follow. Very cool to have you here. It's gonna be a minute before Digimon Con actually starts. I could play Digimon World while waiting for the stream. Yeah, we're playing Fur Fighters. I just threw something on, because I was like, why not? This is a game that, like, I messed with a little bit as a kid, but didn't really get to, like, play much of. Because it is rated T, so, and I wasn't allowed to be playing T-rated games at that age. So, didn't really get to mess with it a whole lot, so this has been a target of interest for me for a long time. The music is kind of a bop. I am kind of into the music. General Bristol. Alright, coming out the other end. Okay, so I need Rico to be able to swim, like, under the water and such, right? Okay, so let's see if we can go get Rico real quick. Can I just climb up there? Good. Good. I was kind of between a couple of different games tonight, because I was just like, well, I want to play something in the meantime until the stream starts. I was honestly really close to just popping in Dino Crisis. It was like, Digimon, dinosaurs. There's a lot of dinosaurs in Digimon, slight correlation. But I'm not just gonna, like, get on and start a playthrough of Digimon World for an hour and then drop it, you know what I mean? Good luck, Fur Fighters. I will reappear during your adventure to help you where I can. Cool. I think I got the hang of this. I will say I'm experiencing a little bit more of a delay than usual on here right now. So there is I want to say I've got like a 10-second delay between like what I'm seeing and saying versus what's actually popping up on my stream, so apologize for that. Not a whole lot I can do about it. That is just kind of what it is. Do I need to rescue all of these little children? Do I need to do that? There may not be a whole lot of point to that. I mean, I can. Digimon World Championship was a weird game. Not one that I've got under my belt. It's actually one of the... That might be the only one I don't have. In terms of North American releases, that might be the only one I don't have. I've got every other Digimon game that was released in North America. CIB. I don't think I have a copy of that. I don't have a copy of that. I just don't know if I'm missing anything else. I don't think I am. I think that's the last one. Okay, actually, correction. I don't have every North American Digimon game in CIB. The GBA games, I'm not bothering. The DS games I've got complete. But the GBA games, trying to track down those Game Boy Advance games is already a hassle. Trying to do that for the Digimon games where there's really not that many copies in circulation and they're just like really hard to get. Man, I'm good on that. I've got my limits.
There's only so, like, the trenches I'm willing to wade through for an in-box copy of Digimon Racing for the Game Boy Advance are not that deep. I've got a few of the Japanese games, too. There's a couple more I want to get, though. Excuse me. I've got version S. That one I actually got a little while ago. Because I was just like, oh, it's the real first game. I actually planned on doing a video about that game, like, last year. And then I ran into the hurdle that I was like, well, this is going to be difficult because there does not seem to be a fan translation of this game. I can't read this. And I also... That was also when I just kind of came to the conclusion that I was just like, nah, no more, like, can't be doing any like, stalling or anything. I really need to just, buckle down and work on Digimon World 3. It's very exhausting even trying to start one of those kinds of videos. Like, one of those reviews is tough to get to work on. The one that I'm actually working on right now, I'm just about ready for it. I've got to record some footage of Digimon Racing, and then I will be doing my review on Digimon, like the Digimon games for the Game Boy Advance. They're all very small in scope, so I'm just going to hit all three of them in one video. I was going to do Digimon World 4 first, but I'm trying to get back to a point where I'm actually reviewing these in release order. And I didn't realize that the GBA games actually came out before Digimon World 4 did. And then once I've gotten through the American releases, I'm gonna kind of double back and review the Japanese released games. I plan on hitting all of them. Like, at some point we'll get to all of the Digimon games. I do have one exception. There is one Japanese release game, or even kind of two, depending on how you want to look at it, that I plan on reviewing in my first, like, run of reviews. I'm gonna make some time for that and kind of make an exception to pull off the side of the road and actually take a look at that one, because I feel like I need to, because I feel like I can't properly talk about some of the games that came out later without addressing it first. I don't know if we'll be getting to that one this year. No. I don't think so, because we would have the other... No, we got the other DS games to hit first. I gotta look back up the release dates. But I think that the other DS games all came out before that. I need a degree in astrophysics to work it. Okay, sure. Digimon World 4 is interesting. That's gonna be a actually really fun review to make. So... The fun thing, most of these games, I've never played. I played Cyber Sleuth. That was pretty much it. Like, my, I don't have I didn't have a whole lot of, like, Digimon games under my belt, before starting the reviews for the channel. It was basically just trying to, like, satiate my curiosity. I was just like, oh, finally got my hands on a copy of Digimon World. Let me talk about this game. And then, like, I started well, it was, I just wanted to play it. And then I realized, like, how in-depth it actually was. And realized that this was gonna be, like, something that I wanted to talk about because it was just an interesting game. And then, I was just like, well, it's a risky one. Because it's just Digimon, and I didn't really think anybody was going to turn out for that. And I talked a little bit about that in the Digimon World 3 review. I wasn't really sure what the turnout was going to be for that. I underestimated how hungry y'all were. I didn't quite realize how desperate y'all were for some of that Digimon content. So, that went in a different direction than I was expecting it to. And then,
all of the other games have been kind of like experiencing these for the first time. And it's been really interesting. And it's been weird because I'm tackling these in as in-depth a way as possible. And it makes it sound like I know what I'm talking about. And the fact of the matter is, I really don't. I'm learning these games entirely as I go along. Like, Digimon World, I'm constantly having to do research while in the middle of playing these games to figure out, like, what I'm doing wrong, what are the things I'm missing, you know, how does this work, how does that work, you know, yada, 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 yada. And, it's all new to me. And I feel like a poser sometimes because I'm just like, I've never claimed to be an expert on any of this stuff, but I'm doing my damnedest to, like, bring the most in-depth reviews as I can into each of these retrospectives. But there is a fun nature to just, like, experiencing all of these games for the first time, especially when it comes to games like Digimon World 4. This is a game where everyone basically keeps trying to, like, warn me about the title, and everybody's got, like, things to say about Digimon World 4. And I've already rolled credits on it once, but I've kind of come to the conclusion that that is not a game that you only play once. Digimon World 4 is not built for a single playthrough. You play through it multiple times. Now, I think, depending on how things work out, because I think I've got my research in order for this. Depending on how it goes out, I'm pretty sure 2 playthroughs should be enough for, at least for the purposes of the review. But the maximum would be 3. It's going to be largely dependent on my ability to accomplish something that I'm like going out of my way for. Honestly, I think having it be a fresh experience can actually help with giving a fair retrospective because you go in with a fresh mind. That is true. I'll have, like, some bias going in with, like, Cyber Sleuth, of course. But I think I messed around with one of the DS games a long time ago. The thing is, though, I couldn't tell you which one, because I messed with it very briefly as a kid. But, yeah, I do think that there is a certain benefit to it. You get to lay out the information, and something that I've tried to convey to a lot of people, because they'll have issues with, like, hey, you missed this, no, this doesn't actually work this way, you know, no, that doesn't actually work that way. And for my purposes, I'm also like, okay, that's cool, but if the game doesn't properly convey that information to somebody who has not been obsessing over this title for, you know, the better part of a decade plus, then that is something worth, you know, acknowledging about the game and its objective conveyance. So... Are you gonna try to play a co-op? Oh, don't you worry. Was that the World Trade? Oh, never mind. I've got some co-op footage. We've already done that. What are we playing, man? What the hell am I looking at, dude? I feel like I'm way too sober to be playing this. This is a drunk stream game. I think I chose the wrong night to put in Fur Fighters. Oh my god. But yes, when I picked up when I picked up Digimon World 4 and decided to review it, I knew for a fact that I could not review it properly without tackling the co-op aspects of it. So that was something I made a point of very early on, was to get something in order to be able to talk about that. That being said, a full playthrough of the game in co-op is not happening. I will explain why in the video. That game changes once you get more than one person involved, and
in a way that I was not expecting. I don't think anyone's predicting my feelings on this game when I go to review it. It's gonna be a really, really fun review. I will say, Dolphin came in clutch for that. Net play with Dolphin, solid, very helpful. Didn't really have as much luck with the GBA games. I don't really see what the hell is that. I didn't really see a proper way of setting up recording multiplayer of the Game Boy Advance titles. I think those ones I'm just gonna have to crank out solo and just have to deal with it, you know? Is what it is. What's this game doing with such a bopping soundtrack, man? Dolphin is an amazingly well-made emulator. It really is an incredible resource. Let's see, once you've cleaned up the skyscrapers, catch the train to Lower East Quack, where Vigo's forces are running. After that, you should pay a trip to the Quackenheim Art Museum, where, rumor has it, Vigo is planning a record-breaking art theft. Once you... I really should have grabbed a drink out of the fridge, dude. His soundtrack is good, though. Yeah, so, that's a nice thing, too, is that, like, I'm almost, I think within the next couple of weeks, I was aiming for April 1st, because it's been a while since I've done a proper, like, April Fool's Day video, and I'm not there right now, and I'm not gonna try to rush it, because then the video's not as good. But I will have a video in April, and it will be the Game Boy Advance Digimon games. And so you can look forward to that. I also have a surprise video that might be coming out before that. Not gonna say what it is yet, but I got a little something coming out before that, which is super cool. So we'll get to that. We'll get to that. Also Digimon related to a degree. I also have a, and then, like, that's the thing, is, like, I've already got a decent chunk of, like, footage recorded for Digimon World 4. Once I'm done with the GBA games video, I can, like, get back into Digimon World 4, finish up that second playthrough, and then, like, get to scripting and everything. I might be able to crank that video out within another month after the GBA video, which I would really be happy about. And then start getting some preparations in order for the DS games, as well as my Skies of Arcadia review. The Skies of Arcadia review is going to be like my big RPG review for this year, because it is the 25th anniversary of that game this year. I love that game to death, and I want to talk about it. So... Alright, cool, we're at full health again. See, I can't wait. Skies of Arcadia is one of my all-time favorite games. It's so good. That one I also might be doing multiple playthroughs of, because I am honestly thinking about tackling that not only from, because, like, primarily I want to review the game from, you know, from the perspective of the Dreamcast version, the original. However, I do also want to discuss the contents from the GameCube release. So I'm thinking I might just play through it twice. I might just play through it on both. And then that way I just have, like, the perspective of both under my belt. I've got the footage, and I can, like, do a proper, like, thorough review on the content of, like, both versions of the game. I'm also going to see if I can hit some of the obscure stuff, too. I want to see if I can do, like, the Pintus Quest thing, and, like, actually dig into that and see, like, what all that has to offer, really. I also want to see if I can get Dream Pie working
so I can access, like, the old online content. There's, like, I've never experienced it for myself, but from what I understand, there was a DLC island in the Dreamcast version of Skies of Arcadia. Like, there was a downloadable, like, location you could go to and explore in the Dreamcast original Skies of Arcadia. And you can still access it through, like, through methods. I think John Cartwright did a cool video about, like, the Dream Pie and being able to, like, still access internet content on your Dreamcast. So check him out over at Good Vibes Gaming. I'm gonna be, like, trying to give him a shout out, because I think that resource is, like, how I'm gonna be able to access that content and actually be able to talk about it, which is super cool. I love all the additional content of the GameCube version, but always kind of let down by the audio compression and drop-in lighting shaders. Yeah, see, that's my thing. There is important content in the GameCube release, and I think a lot of it was originally planned for the Dreamcast version, but ended up getting dropped or ended up getting removed. I'm thinking of stuff like, you know, like there's the obvious, like, collection quest. But I'm also thinking of, like, you know, the fake, excuse me, the imposter crew and stuff like that. Fun little things that you don't want to overlook. And then, of course, it goes into, like, a particular character's, like, backstory a lot more. But, God, the vibes are so much stronger in the Dreamcast version. It sounds better. I personally like the way it looks just a little bit better. I also just enjoy playing games on my Dreamcast, so I get that out of it too. I have no idea where I'm going. I'm just kind of screwing around. I'm also a little hungry. I am not used to these controls, dude. I'm trying, I'm getting there. But obviously I'm gonna be taking a lot of damage just cause, like... God. Is that a health pickup? Is that what that is? I think so. Is Tweak a dragon? I think he's a little dragon. Central Quack. They just throw the word quack into, like, every, like, proper noun around here. Oh, I got a lot of ammunition. Was Viggo's Revenge? Viggo's Revenge was the PlayStation 2 port of this game. I always thought it was like a sequel. I didn't realize until I got it that it was like, oh, it's the same game. I don't know what all the differences are with that version. Was that the last we ever saw of Fur Fighters? I kind of want to say it was. I feel like I never saw that this franchise again after after that got canned. Not got canned, but, like, I imagine it probably only sold so well, you know what I mean? I'm digging the environment, though. I like snow. Snow is a really easy way to win me over. Listen, we got a lot of shotgun shells. We can probably, oh, well, okay, let's not waste them. But we can probably get away with actually using this. Let's see, when was this game released? Okay. So this game came out in the year 2000. I'm not sure when the PS2 version came out. However, I would be interested to know if there were any changes made.
in the subsequent release of this title. Yeah? That was necessary, thank you. I see these guys doing a little rolling. They're doing a little roll dodge. I feel like that's something I can do too. I just don't know. Oh my god, that's his disembodied head. I'm starting to... Okay, so that's why I got a T rating. I hear a small one. I hear children. Okay, there's one. I need the red panda. I'm not the right animal to rescue that child. That's annoying. That's some, like, Donkey Kong 64 nonsense. I tried telling somebody the other day, I was just like, hey man, DK64 is a good game. You can just play through that game, have a good little time. You're just playing it casually, like, wonderful experience. I think it's solid. You go to 100% that game and you're gonna have a different kind of experience. I think that's where people start having a problem with DK64 is if you're going completionist route. Which, those games are built to be satisfying to complete, so I get that that's like such a deal breaker for so many people. Is the red panda character, can I swap over to them? Can I go grab this child? This game is basically a collectathon platformer with shooter elements. That's kind of what I'm getting. This game's a vibe. God, the music, though. Let's see, there's 9 babies in this level. I think there's 6 characters total, right? So some of them are gonna have some repeats. I keep, like, moving the analog stick to move my character, and it doesn't work like that. I need to find some health pickups. I owned DK64 as a kid, but honestly, I remember pretty much nothing about it. It's a good time. I'm not exactly DK64's strongest soldier, so I'm not gonna be here to, like, die at its feet, but I enjoy it. It's a good little time. I thought it was a decent way to take Donkey Kong Country into a 3D space. Oh, okay. Healing items. Yay! Nice. That is ammo for a gun I do not yet have. Yet. Alright, can you go down there? Can you go down there, Rico? Yeah. Is this cel-shaded? I don't know if I would say this is cel-shaded. I think it's very simplistic in its use of color. I don't know if cel-shaded, if it quite fits that, I would say cel-shaded would be a really good approach for a game like this. Oh, is the PS2 version cel-shaded? Oh, okay. That's a good question then. I haven't really messed with the PS2 version much. I would like to see that firsthand and just kind of do a side-by-side at some point and kind of see for myself. Cause like looking at the art style, I feel like cel-shaded would be a really good fit. There's also voice acting. Oh, okay, so they don't just talk in Banjo-Kazooie speak. They actually use people words. Interesting.
actual people words. That'll be interesting to try. Does it still use... I want to say it does. Does it still use the same control setup? Because I'm like, you're moving to a console with dual analog sticks. You could do something else with the controls. Yeah! Ascend! That's a cute little puzzle. Yeah, the little red panda baby is still in here. I still can't help him just yet. Oh god. Oh, there's my red panda. There's a fanfare in the PS2 version. Oh no. Oh. I was already getting a little bit of the like, oh, we're really leaning into the like sort of like cultural thing. I'm kind of already seeing why this character in particular, giving them voice acting, I do not trust that time period with such a task. Whenever you find a baby, complete the leitmotif. It's a shame they didn't have somebody just kind of sit down next to them, put a hand on their knee, and just be like, we gotta do not this. We gotta do something else. It's already repainting this character a little bit for me. I'm like, oh yeah, they're kind of leaning into the stereotypes there. As far as you can get away with it in this version of the game, anyway. It was the 2000s. Ghost in the Shell 2017. The movie that killed boy watching was 17 years ago. Ghost in the Shell. Let's see, 17. Yeah, 2017. Oh god. That was 8 years ago? That movie's almost a decade old. What the hell? Happy Digimon Day! We'll be getting to Digimon very soon. I got on very early. I apologize. But we will be playing Digimon soon. Not playing Digimon. We will be seeing Digimon. We'll be talking Digimon. We will be experiencing Digimon. We'll be getting hyped as hell. It's gonna be awesome. In about 25 minutes. I am kind of hungry. I'm a little tempted to crack open my little bag of Funyuns. Okay. Okay, said can't go in until the clock says 8:45. So if we can manipulate the clock into saying 8:45, it will let us in. I'll just realize that the text on the ammo counter says shells. Keep reading it as smells. I mean, it could be a different kind of movie. I don't know if anybody else went to go see Looney Tunes the day the Earth blew up, but there is a gun in the movie, or a projectile weapon that does shoot smells. It's a pivotal plot device, actually.
Let's see, I really need to get back to playing Cyber Sleuth, but I've been extremely distracted with other Digimon games, like Monster Hunter. Why did I say that as Digimon games? Other games like Monster Hunter. Are you stupid? Do you not have a wristwatch? I mean, thanks for letting me in, but you know. Oops. I saw Looney Tunes movie opening night. It was very fun. I enjoyed it. I was the only person in my theater. I went last night. No, I wasn't the only one. There was a couple. There was 2 people that came in, and we did not really interact. But it was cool to see. I was not the only one there to see Looney Tunes at 9:30 p.m. on a Tuesday night. Digimon Monster Hunter crossover game would be well, listen, we've got the Monster Hunter V-Pets. We're doing the Monster Hunter V-Pets. We're already setting the precedent for a crossover. Dude, do a DLC in Wilds. It would not be the first time that they did, like, crossover DLC in a Monster Hunter game. Just, you already designed Digimon Monster Hunter hybrid monsters. Like, make them huntable. I want to fight a Greymon Rathalos. I want to fight it. Let me go kill that thing. There's a couple of people in my theater, but it's also by no means packed. I will say, I did see an article today that said that Warner Brothers might actually be in talks to sell the distribution of Coyote versus Acme over to Ketchup Entertainment, who also distributed The Day the Earth Blew Up, which that would be incredible if that was the case, and also incredibly unexpected. Because I just kept seeing, like, oh, the movie's flopping, the movie's flopping, the movie's flopping. It must be doing better than they expected if Warner Brothers' response is to turn around and be like, yeah, let's give them this other one that, you know, was a big fiasco for a while. I mean, hey, whether The Day the Earth Blew Up is a financial success or not, it makes me happy to see that it's getting out there, it's getting distributed, fans are able to go see it. I personally really enjoyed being able to actually go see a 2D animated, like, feature-length film in theaters again. It's been a really long time since I've gotten to do that. So that was very fun. And, hey, regardless, if the result is we get Coyote vs. Acme released too, good. Like, hell yeah, by all means, let's do it. I'm waiting for news about Time Stranger. Oh, there will be. There will be. They've confirmed that there will be news about Time Stranger. So we are going to see some Time Stranger news. I do apologize again about any of the delay that's present. Simply because, like, I'll be watching the thing live, but you'll be seeing my reaction a couple of seconds late as it's happening, like, in the actual, you know what I mean? Well, I gotta go find you again. Oh, I got another cat. I do find it a little irritating that these babies can only be... That feels a little arbitrary. It feels a little weird. That's just like, nope, you can only rescue these babies if you got this particular animal equipped. I'm gonna kill you. That's what I'm doing. Very DK64 coded. Yeah, that's what I was saying. That's what I was saying. Let's see. It's nice to see some fans get to see Daffy in his original Bomb Clampegg characterization instead of the usual. I loved Daffy in the movie. Daffy was like I feel like I've gotten so used to seeing Daffy in like a very mean-spirited and kind of antagonistic, like, narcissistic role. And he's just silly. He's just a silly little guy. I loved him. I would be like, yeah, no, like, this guy's like an actual friend. He's like an actual bro. Like, he's a cool guy. But, you know, circumstances, like, lead to things. He was a joy to watch. It was interesting because, like, the character that had to go through more development was actually Porky.
And I enjoyed that. I thought that was cool. Yeah, I feel like different depictions of the characters work for different projects. And the thing is, it's just like these characters have been around since like what, the 1930s. You didn't have anything to say about me being in there when I was the cat. I'm confused. Let's see. Daffy was so good in the movie, and he gets some glimpses of his more selfish modern side, but without Bugs around, he's just silly. Yeah, I think that's the thing, is like, he takes on a different persona when he's got to share screen time with Bugs Bunny. Because, like, that's a presence that you just, like, have to go toe-to-toe with. And don't get me wrong, I don't mind that as an idea. Some games have done that really well. It's been a very, very long time since I've seen Back in Action in full. But from what I remember, they actually played that up in a really fun way in that movie. And we're getting closer to time. Pretty soon here, I might go grab, like, a quick snack. Maybe make myself a drink. And make sure I'm filled up on water. And it's almost time. We're getting there. Which, speaking of which, I think it might be time. I'm gonna lose progress on everything here, but, you know, it's fine. Alright, well, thank you for indulging me. That was just kind of my last-minute solution to getting the time wrong on all of this. But hey, that was cool, and I gotta pop that soundtrack on sometime, because, like, that was snazzy. So, we're getting close to time. I have emergency rations. Got Funyuns. And, I want to go prep myself up something real quick. I'm going to go make sure that I am replenished, ready to roll. Give me just a few minutes. I will be right back, and then it'll be about time to get going. Yeah. Let's see. Bot Cyber Sleuth and Hacker's Memory for PS4 want to grab the Vita version as well. Vita versions are cool. I think that there was actually also like a translation fix for like the Vita version of at least Cyber Sleuth, and I think that's the only one that ever got like a fan like translation like touch up. I don't think the translation for Cyber Sleuth is ever like that like unforgivable or anything. I know that had some goofs here and there, but as far as I'm concerned, that's tradition with Digimon games. So, all right, give me just a few. I'm gonna get a few things together, and then we will be right back because it is almost time. All right, see you in a few.
Okay, we are back. I'm gonna go ahead and make sure that we got some actual volume on here. Where did this go? Okay. I'd make sure my desktop audio was back up. Man, I got one Funyun in, and I was like, that was a bad idea. Worst possible snack to choose for streaming something. It's just this crunchy, obnoxious little thing. So those are going to have to wait. Funyuns during stream, not the best idea. I like them, however, comma. But, let's see. Got my water bottle. Got hydration. Good to go. Wayne, have you picked up a PS5 Pro? If not, do you plan on it? Or, nah. Way too much more money for not much benefit. It's like, I don't know. Yeah, to me, it looks like a tech presentation of what the PlayStation 6 is going to be, I guess. It's like my PS5. I'm running my day one PS5. I'm running my day one PS5, and it's still doing me just fine. Actually, that's it right there. It's orange. I haven't had any issues with mine. I feel like I'm not missing out. The fact that, like, you can spend that much money and not get a disc drive, not even get a goddamn stand with the system. Nah, I ain't about that. I did take a second just before the stream starts. One thing I have been practicing lately, so I've always wanted to learn how to mix, like, mix drinks and stuff like that. And I thought, well, hey, it's a celebratory occasion. It's been a long week already. I know, Captain, it's Wednesday. And I was like, I could use something to kind of like help take off the edge a little bit. Put some of those drink mixing skills to use. So I made some hot chocolate. I think that's just what I needed. So, I'm going to go ahead and throw out some updated tweets real quick and just make sure everybody knows, it's going down for real this time. All right, who's excited? All right, I do have a couple of things kind of on standby here. So there's two things that I had me a little concerned. One is that there are now, I'm not going to feel bad if anybody has to dip early. This is I saw somewhere that this event could be like 2.5 hours long, and we're just about to get started. So, like, if anybody has to dip out early, it's okay. It's okay. I'm not going to be heartbroken. I'm going to stick around for the whole thing. But I do know that there will be some music performances. There will be the new Digimon Adventure, like, music video. And then there will be the I think there's going to be like one or two like live music performances. I may have to mute the audio output for that when those come up, if only to like avoid getting like a copyright thing. It may not be a big deal, because like worst case scenario, if that part of the VOD just gets like muted, it's whatever. I just don't want to get in any other further trouble than that. My main concern is I'm just like, I have just done my best not to screw around with Toei Animation as much as possible, and they're going to be involved with this to some degree, so.
All right. Got about 5 minutes until this thing gets started. Got a notification from Pokemon Go. It's like, silence, this is not your day. Once things get started proper, I'm gonna do my best to maintain like decent audio levels. So just let me know if you need me to adjust anything up or down. It's almost time. A part of me is curious about what chat's saying on YouTube, but it's also YouTube chat. I've got a feeling I don't want to actually know. Oh, and of course, you gotta bring this guy in for the occasion. It is probably awful. It's probably bad. It's like my buddy Colin and I were talking the other day, and he was just like, "Do you really want to like ever simulcast and stream over to YouTube? Because like it's basically just the YouTube comment section." But, like, live. Sounds like a nightmare. Lincia, hi! Looney Tunes was fun. Cute movie. I liked it a lot. It was neat to see a traditionally close to traditionally animated movie in theaters like that again. They knocked it out of the park. They understood the Looney Tunes. I also need y'all to look up Farmer Jim from the Looney Tunes movie. He cracked me up. The stuff that they did with him, his entire character felt like an inside joke amongst animators. Just the way that they changed the way that he moves in like every other shot. Yes, I love this Agumon. I bought him at work. We sold him briefly, and I bought him very quickly. I also got this guy. I bought him at MagFest. I love him. We got us a Greymon too. Now this particular one, this was actually made by. I gotta see if I can find. I just want to make sure I've got their username right. Where are you? That was actually a much easier way for me to find this. Give me just a second. Okay, yeah, this was Thimble's Thread. Thimble's Thread. You can find them on Twitter. You can find them on Blue Sky. Thimble's Thread. I bought him from them at MagFest. Handmade, adorable, good boy. I love my little Digimon. Got these little guys too. Oh, here we go. It's time. Hello. Ni hao. Hola. Yahoo. Oh,
didn't mean to pause it. さすがアグモンさん Do we have closed captions? We do not have closed captions. みんな久しぶり Uh, イエーイせーの interesting. デジモンコン2025へようこ This is the English version. そ Thank you so much for coming, Agumon and Tedisuke. So nice to have you guys here. さあ、始まりました。Welcome to Digimon Con 2025! Yeah. さあ昨年に引き続きですね、アグモンさん、そしてデジモンアンバサダーに就任されましたテリアモン助手が来てくださいました。テリスターの皆さん、こんばんちぐーはじめまして、I love their little Terriermon assistant VTuber. 僕は去年デジモンアンバサダーに就任したテリアモン助手と申します。みんなテリスケって呼んでね。テリスケ Yeah, do they not have closed captions on this at all? デジモン公式チャンネルにて I'm gonna try refreshing real コン quick. テンツの魅力を伝えています。拝見しております。僕知ってるよ。クイズばっかりや Yeah, give me 1 second. Give me 1 second. English version. ってるよ。クイズばっかりやらされてるんですよ。まあその通りなのですが、 Okay, まあ yeah. クイズいっぱい頑張って The chat is おります the chat is nothing but everybody else having the same 見て problem. るよ。嬉しい、ありがとうございます。あ、で、僕の自己紹介は Yeah, you would think that アグモンさんも皆さんにご挨拶をお願いいたします。 that Professor Agumon or like Agumon expert would be the go-to to have up here with a Terriermon assistant. やりたくて今年も遊びに来ちゃった。今日は僕とテリアモン女子でデジモンコン Oh, Terriermon. I know that one. みんなと一緒に楽しみたいと思うから最後まで見てね。お Alright. 願いします。 As you can see, Agumon and Tedisuke are very excited for today, and so are you guys. So let's check out the time schedule. それではデジモンコン2025のタイムスケジュールをご紹介しましょう。Here it is. はい、まずはこの Oh, we're 後すぐ starting 12 with 時5分からは Time Stranger. もう待望の待っておりましたデジモンストーリータイムストレンジャーの最新情報から Okay, 始まって Awesome. We're just はい coming out そして swinging. アグモンさんとテリスケさん Agumon and のリアル Terriermon タイム assistant トークであったり real-time talk. はい、そしてカード We won't understand a damn word they're なんと saying. 盛りだくさんで、 That's はい、 true. このように、 Um, はい、 That's right. As you can see, This is the time English schedule part. is We packed could read with that. Lots of fun, so don't miss any of it, guys. okay, animation is 最 near 後 the までお end. 見逃しなく。 Okay, so they are actually going for アグモン like さんとテリスケさんいかがでしょう over 2特に気になる hours. コーナーとか注目してほしいコーナーってございますか？僕は I should have gotten a nap earlier. ライブかな。世界おーのみんなと一緒に歌いたいな。 That is awesome. Agumon is really excited for the special live, and I hope he says that everybody will sing along together. 僕はね、全部なんですよね。Tedisuke, everything. Got it. Everything. Everything. としてデジモンファンのみんな Oh my もう God, I 全部 love him. 見てほしい。全部。間違いない。今年はね、視聴者の同時接続者数こちらに応じてデジモン君オリジナルカ So メラ Digimon こちらが配 Con 信されるので is お announcements. 楽しみに It is them just like announcing everything that's upcoming for Digimon right now. I think a lot of it's going to be things that are coming up for like this year. The first thing that they're talking about is the new Digimon story game, Time Stranger. So we're actually gonna get like, I think it looked like a good 20-25 minutes just on Time Stranger and what that game is gonna consist of, which is 今年 wild. もぜひ引き続き感想ですね。 Uh, アグモンさん、テリスケさんに no, 聞きたいこと I've actually never played どしどしご Yakuza. 投稿ください皆さん。 One day. Remember, Maybe. hashtag DigimonCon. I've only got so much time X to questions, dedicate to all comments, these. anything goes, so we're waiting, all right? さあ、それでは早速最初のコーナーに行きましょう。Let's go to the first one. アグモンさん、最初のコーナー振りお願いできますか？それじゃあいくよ。最初はデジモンゲームのコーナー。 Yeah. 2025年発売決定。 Let's デジ go! モンストーリータイムストレンジャー最新情報です。どうぞ。
Well, this isn't really a new game announcement. さて We ここ know か it's らはプ coming. ロデューサーの原さんと一 Oh 緒 my に God, we have デジモン subtitles. ゲームの最新情報をお届けします。原さんよろしくお願いします。皆さんこんにちは。デジモンストーリータイムストレンジャーのプロデュースを担当しますバンデーネモコエンターテインメントの Nice 原 got a と little 申します。 Patamon. 本日はよろしくお願いいたします。お願いします。 All right, what do we get? さあ原さん、今回デジモン関連の番組のご出演初めてとのことですが、ちょっと経緯であったりデジモンとの出会いってお伺いしてもよろしいですか？はい、デジモンアドベンチャーをはいリアルタイムでこう見ていた世代でした。で、その放送されてた当時、 Also, he's one of us. 私10歳になる年だったんですけれども、それこそ幸四郎君やミミちゃんと、はい同い年ぐらいだったんですよね。だからこそやっぱり親近感はすごくあって。であるからこそやっぱり自分にもいつかパートナーデジモン来るんじゃないかと思っていた子供たちのうちの一人でしたね。はい。でも一度考えるよね。なんかはいパートナーデジモン自分だったら誰かなとかそういうの。 Everybody in the chat, who's your partner Digimon? はい。でその後のアニメやゲームもずっと触れ続けてたわけなんですけ You ど、 get one. 今巡り巡って Who's your デ partner? ジモンチームでこうゲーム制作を担当させていただいているっていうことは本当に幸せなことだなというふうに思っております。はい、ちょっと気になったのが、はい今日お召し物がはい。実ははい、ありがとうございます。触れていただいてありがとうございます。はい。そんなわざとらしい、いやもうそこはもう格差もう一気にバッていきましょうよ。いいですね。デジモンストーリータイムストレンジャーです。よイエーイろしくお願いいたします。タイムストレンジャーだ。じゃあまずは、はい先月公開された映像を振り返ってまいりましょう。はい。 Okay, so I think they're gonna kind of replay the trailer that we had at the PlayStation showcase. State of play. I will say the one thing that I'm not super into is just like how goofy this voice in the intro comes off An as. apocalypse looms over parallel worlds. It's like, ooh, As deep their fates voice. begin to intertwine. Oh, Salamon's a good choice. That and Patamon. Yeah. Battle to alter destiny begins. Guilmon's a great partner. Embark on a journey alongside gods, heroes, and monsters of bygone eras. The anomalies, known as Digimon. I want to see more of like what the real world segments of this game are going to consist of. Like what can we expect from like merging between the two locations, you know what I mean? Seize the future. Together. The story of a bond that transcends. I've got a feeling that they're gonna pack in as many lines of like the actual Digimon and their evolutions as possible. Yeah. Glad we're going to the digital world in this game. I'm glad like we're gonna be spending like a good amount of time in the proper like digital world. I do wonder if this was originally intended to be the place where this was というか今できない announced for the first time. もうちょっとダメ。もうちょっと I 待って wonder. はい。でもウィッシュリストには登録をお願いします。はい。あとなんかいたよね。はい。いましたね。この I've already pre-ordered the いましたね game. ね、ちょっとすごい気になる。素晴らしいこ。れは世界が待ってたね。ようやくですね。 I might wishlist it on Steam too. It might not be a bad idea to have the やっぱ PC このシリ version. ーズでね、早くこうもうまたプレイしたいっていう方が本当多かったと思うんですよね。Aigilmon. はい。しかも今原さんがいるってことは、今からもっといろんな情報を教えてもらえるってことなので、もう帰り丸裸で帰っていただくのでね。よろしくお願いします。はい。なので早速原さんに最新作デジモンストーリータイムストレンジャーについていろいろ伺っていければなと思うんですけど、いいですか？はい。まずは初めにそもそもデジモンストーリーとは何かというところから少しお話しできればと思います。初代デジモンストーリーは I talked a bit 2006年 about this at my panel at 親しみやすい MagFest. 王道の育成 RPG として誕生します。はい。進化、対価やデジファームという機能を活用して育成した I'm pretty デジモ sure ンた this ちを was 自由 just に called 編成して Digimon デジタルワールドの冒 Store 険を楽しむことができ or ま Digimon した。 Worlds DS で in 以降いくつ in か the のシリーズ States. 作品がリリースされ、2015 And then we 年 just 大人になった didn't デ get ジモンファ Lost ンへ向けて Evolution. 大幅な進化を遂げて帰ってきたのがデジモンストーリーサイバースルースです。このサイバースルースですが追加コンテンツを実装したハッカーズメモリーも含めるとワールドワイドでの販売本数が250万本以上突破しておりまして、世界中のデジモンファンの方々にプレイをしていただいております。ただサイバース Wish ル I'd ー gone to ス that が one. 本当 Still にアニメ enjoyed から入った方で talking. もこの
アニメーション作 Oh 品 yeah, の yeah, yeah. Hey, can't make it to every テイスト panel. を It's 取 all り込みながら good. デジタルモンスターっていうものに焦点が当たってて、そうですね、こうところどころでこう、アニメ見ていた方がこうハッとなるようなこうシーンが、散りばめられてしてたので、そういう楽しみ方もすごいできたんじゃないか Okay, な。 so we're referencing the anime. で本作タイムストレンジャーはですね、前作デジモンストー We リー do need to move on サイ from バースペー Digimon スが Adventure, 10 though. 年ぶりとなる I've got so much nostalgia for Digimon Adventure, but we gotta let it go. Gotta stop relying on it. 世界崩壊の謎を追う中で人間世界とデジタルワールドをまたいで冒険が楽しめる王道の RPG となっています。それこそこれまでデジモンゲームに触れたことのない方々にとっても非常に遊びやすい作品になっていますので、ぜひこれを機にデジモンゲーム They're を also プレイしてい pushing ただけれ for ばというふうに思っておりま accessibility. す。 That makes sense. 対応ハードはプレイステーション5、Xbox And the Series Switch X、 2 シリーズ S、Steam になっております。10年ぶり。はい、もうベビーが小学 Yeah, 生。 just like Transformers and Pokemon. それでは本作のクリエイターの方々のご紹介をさせていただきます。前作のデジモンストーリーサイバースユースと同じくメインキャラクター Illustrator of Durarara. No way, okay. 大暮糸さん。楽曲は高田正文さんに担当いただいております。 Oh, good. We got the composer back from Cyber Sleuth. Oh, hell yeah. の BGM も今回高田さんの方に作成をいただいておりました。はい。こちらはですね、安田鈴人さんに制作をいただきました。現大会では多くは語れないんですけれども、いくつかポイントをピックアップさせていただきますと、まず服装からして明らかにただものではないであろうこの2人が本作の主人公となっております。彼らについてはまた後ほどご紹介するんですけれども、2人が手に持っている何かであったり、女性のタイツに書かれている文字だったりは、ゲームの中でも特に重要なアイテムやキーワードだったりするので、今後も注目いただきたいです。そして一緒にいるパターン Yeah, time for more of the Danganronpa この3 music. 体が本作で最初に選択できる仲間デジモンになります。突然振ってるんですが、ちなみに松田さん、マッシュさんならどのデジモンを選びますか？やっぱりウイルス種が好き I'm な kind of ので leaning towards デ Gomamon. ジモンちょっといただいてよろしいでしょうか。 I love Gomamon. I might be leaning towards him. 俺も選びたかったら選べるからね。ですか。でもね、重なっちゃうとね、同担拒否とかだったらどうしよう。ああ、なるほどね。いやでも友達同士でも同じだねっていうような感覚でもいいと思うから。そうですね。仮に一緒でも進化先がこう分かれてたりする。そうですよね。それがデジモンのやっぱいいところかなと。はい。それまでパートナー経験のなさそうな子を迎えたいなっていう気持ちもあって、ね、なんか人によって本当いろんなね景色がきっとありますよね。しかもそのアニメでは見れなかったこう新たな一面とかが見えるかもしれないですよね。僕的にはもう原さんのデスクからこれを選べオーラを出してるような感じでパタモンかな。ありがとうございます。僕はパタモンと言わなきゃいけないのかな。いえいえ、とんでもないです。僕がパタモンと言いますので、大丈夫です。はい。じゃあこっちはパタモン兄弟。Wow, no Gomamon モン love. 助手来るのに今日。はい。こちらのティザービジュアルなんですけれども、最初安田さんからラフをいただいた際に、まずこの足にピタッとくっついているパタモンがもう可愛すぎて。もう率直に最高ですって言っちゃったんですよ。もう語彙力が失われて、パタモン好きだったっていうのもありますし、It is very たらたら cute. 最高ですとしか最初言えなかったですね。はい。なんか行き過ぎた感情って言葉がまだ追いつかないんですよね。わかる。Oh, maybe Gomamon is about to stab someone. 主人公の Bro's planning something ちょっ devious. と独特な目つきをしてたりだとかっていうのが、そういうこだわりがすごいあって、本当だ、確かに安田さんならではのこう味が出てるなと素晴らしいふうには感じましたね。そういうデジモンの解釈ってありますよね。こういうことしそうだなとか。そうですね。やっぱこうゴマモンってやっぱどうしてもデジモンアドベンチャーのイメージ強いんですけれども、やっぱこうデジモンの世界観のその設定というかそれぞれのこう答えがあって、それぞれのこう性格があってっていうのがあるので、こういうゴマモンがいてもおかしくないよね。Design based on that could go kind of hard though. すごい面白いなというふうには。いやー、だからもう出会うデジモンたちすべて楽しみですね。はい。原さん、デジモンストーリーシリーズは物語も非常に魅力的な要素だと思うんですけど、本作のストーリーや舞台、世界観ももし I am curious about like いやちょっとでもいいので、ね、ほんのちょっとでいいんで教えてくれたらいいなって言って、いっぱいでもいいです。そうですか。今日はそういう場ですので。どういう振りですか。簡単ではあるんですけど、あらすじについて触れさせていただければと思います。で、物語は日本東京から始まります。超常現象の調査解決を専門とした秘密組織アダマスのエージェントである主人公は、政府によって封鎖された新宿で、未知の生物デジモンと出会い、調査を進める中で謎の爆発に巻き込まれてしまいます。気がつくと世界は they reawaken 8 years in the past. Yo, what?
主人公は来たる世界崩壊の謎を追い阻止することを目的として行動することになりますが、その中で過去と未来、人間世界と異世界、そして人間とデジモンという相反する2つの要素が複雑に絡み合うことで、そこから生まれる I mean, it makes 絆や sense. 葛藤を Time 描く壮大な Stranger. 物語を体験することができます。で物語の舞台となるのが So like we 人間 basically 世界 see the デジタルワールド apocalypse happen and we're trying to go となっ back ており and ますでまず prevent 本作の it. 人間世界ではですね新宿 I wonder what that 秋葉原 reminds me を of. 中心に描いております。で前作サイバースルースで都内のいくつかの街を God, look at how 転々としながら populated it 解決していくみたいなはい、ありましたねあった。かと思っています。本作ではあえて数を絞った代わりにですねより広くその一つ一つ街を丁寧に再現することでですね物語への没入感を高めることを Okay, so we get to see more of 特に新宿 Tokyo. なんかはですね今回地下街とかも一部再現してまして、正直ですね最初私もなかなかマップが覚えられないくらいでしたね。はい、まあ新宿はラビリン So ス we get to like actually run around だか Japan. らゲームの中でもちょっとね違った出口出てバス停ついちゃうみたいななんかあるのかなっていうね。ありますよね。先週新宿行きましたけど、先週もちょっと迷っちゃいましたからね。 Go for 構行ってる yeah, んですけどね。 this is giving me major Persona ぜひ vibes. 聖地巡礼がはかどるんではないかはい。と思います。はい。続いてデジタルワールドイリアスについてもご紹介いたします。 Oh, okay, here we こちら go. は冒険の中心と We're なる getting to see 街 more of セントラルタウン the と digital なっております world. 多くのデジモンたちで賑わい、主人公 My たち God, の look at 便利な this. ショップも立ち並んでいます。街中どこを向いてもデジモンはいますし、中には Look シャイ how- なバーもあったりして、 Oh, デジモンたちが come 生活している on. 雰囲気が特に強く感じられる街になっているのではないかと思います。前作サイバースルースでは人間世界と電脳空間の行き来があったんですけれども、実 That は was デ a- ジタル yeah, ワー there ル were ド a に lot of 直接 Digimon 行 back くような there. ことってほとんどなかったんですよね。はい、本作は本当にデジタルワールドとの直接の行き来になるのと Yo, is that the one さら from に PV の中でも Frontiers? 少しだけちょっと触れてたんですけれども敵デジモンに触れてバトルに突入するっていうシンボルエンカウント方式を採用していますので、そこら中にデジモンがいるので、冒険の没入感だったりとか、Yeah, they're adding a ton of life to 印象的なすごい変わってくるのではないかな this. というふうに思っております。 Like it actually looks like a proper デ like ジタルワールドには city. 他にもたくさんの魅力的なエリアがありますので、今後の続行にご期待いただければと思います。行き来できるのいいですね。いいですね。人間世界の再現や今回のデジタルワールドを作り上げる際になんか意識したこととか何かありますか？先ほどちょっと触れさせていただいたところもあるんですけれども物語の没入感を、はいこれを高めることにだったりとか、阻害しないことをすごい常に意識していました。特にそのストーリーの作り込みに注力してまして、全体の世界観だったりとか、各エリアの構造だとか見た目っていうのは物語をある種引き立たせるための重要な舞台装置の一つというふうに考えています。舞台の方向性を間違えたりすると物語の本筋を楽しめなくなっちゃいますし、その点やっぱ特に気遣いながら描くべきところをしっかり描いたっていうところがあるかなと思ってます。 Yeah, I'm curious to see how like moving between the real and digital worlds. 活気に Especially since they both seem so fleshed 立体的な out. 構造だったりとか、そこに住むデジモンたちの生活感とか、デジモンの配置数だとか、BGM とか That shot going through that like 含めてですね tavern. とにかくその密度を感じられるようなっていうのを意識していました。でその場にいるだけでも that's how you get me. 湧いてきて次の冒険も頑張ろうとか思えるような、考えられた空間になっているかなというふうに思ってます。っていうのが内面的なお話にはなるんですけれども、もう少しと分かりやすいところでいくとイリアスの各エリアではですね、本作のタイトルロゴにもあるですね、歯車が至るところで使われているんですね。はい。なんでこの歯車 So 自体 this も is 重要な意味が okay. 実は So my understanding, my understanding is a little flawed. とよりゲームを This 楽 is しんでいただけるんじゃないかな。 In the Iliad server, so this is not the server connected to Idrisil. PV 見た時もかな、そうやっぱ歯車すごく気になっていて、はい。 Am I やっ am ぱ I り一つね時が気になってねきますよね。 thinking about that タイムストレ correctly? ンジャーっていうタイトルからも時間かなっていうキーワードが、はいはいここはまさに、物語に直結してくる部分なので、まず少々触れづらいところではあるんですけれども、はい少しだけお話しさせていただきダメです。全部話してくださ少しだけで勘弁させてください。い。許します。はい、どういうプロレスなんですか。本作はいずれ来ることが確定している、世界崩壊の謎を突き止め阻止することが目的となっています。はい。であらすじでも触れた通りですが、主人公は意図的に時間転移を行えるわけではなくてですね、巻き込まれる形で、物語が進行していきます。で主人公からすればもうデジモン自体がもう未知の存在なのに、その中で時間転移までしてしまうと I do いうことで、もう I 本当 do 超異 alwa 常 always 事態 like が when there's an 起き air て of いる mystery to 連続して起きてる Digimon ってこと to になって people in る the んですよ real ね。 world. 人間世界と They- デジタル they ワ feel ールドが交わ mysterious. る They という feel か unknown. 過去のアニメやゲームでも行われているかと思うんですけれども、そこに時間という要素が掛け合わさることで、
どのようなドラマ変化が生まれるのかとか。Understanding on the deeper Digimon lore when it comes to like the servers and the hosts and stuff like that is limited, but I'm learning. It's connected to a lot of stuff that I didn't really consume growing up. なんかまさにそれがありそうなね。ありがとうございます。ですよね。はい。その中でキャラクターたちが Yeah, I want to know. I want to see more Digimon that you can actually like get in the game. キャラクターの方とかを伺ってもいいですか。かしこまりました。これちょっとメインキャラクターの人を紹介させて Those are some good designs. I like the sort of minty ティ look. ザービジュアルでも触れた2人の主人公結城ダン、結城カナンになってます。超常現象の調査解決を専門とした秘密組織アダマスのエージェントでして、組織の中でも期待されているコンビとなっています。前作サイバースルースでも2人の主人公相葉匠、相葉亜美から選択する形となってたんですけども、選択されなかった方ってゲーム中登場することはなかったと思うんですよね。でただ本作でですね選択した方を操作して選択されなかった方はオペレーターとして組織の本部から指示やアドバイスをくれる存在となるんです。So both characters will be like fairly 常に2人の活躍が違った形で見られるっていうのが本作の魅力の一つになってくるかなとは思っています。I was gonna say like a flight どちらを動かし attendant. たいかもですけど、どちらをオペレーター It's にした kind い of かで the ちょっと vibe I was getting. ね悩んでしまいます。あ、そっか。その考え方に至るのがさすがデキさんですね。多分色の指示をくださるってことですよね。おっしゃる通りでございます。どっちにもっと喋ってほしいかっていう。なるほどね。もう言ってしまうとやはりゲーム全体進めていく中で、どっちの声を聞くことが多いかというと、おそらくおっしゃる通りオペレーターの声を聞くことが多くなってくるかと思いますので、そういう視点で最 Wonder 初 if 選 King 択するっていうの Drizzle, も Idrisil あ will りなの pop か up in the game as a マシュさ boss. んどうします？ I mean, 悩むな。 I feel like we've run around with Idrisil a lot, and we've tackled Idrisil from several different angles. And I feel like how I don't know. I feel like it might be time to kind of like if we're doing the Iliad server, やっぱそれしっくりきますよね。 maybe focus on that presence a little bit more. みその祈りになります。心優しい世話好きの女子高生です。 Okay, I recognize that character from the trailer. I thought she was just like とある background. 出来事によるものでした。そして彼女が主人公と行動を共にし冒険へと繰り出すきっかけになったのも同様に過去が関係しています。彼女に一体何が起きたのか、物語の中でどのような活躍をしていくのか、ぜひ続報にご期待いただければと思います。続いて本作の物語の鍵を握る、デジモン Look at that little とな guy. ります。人間世界で主人公と出会い、そして今ご紹介したみその祈りのパートナーデジモンとして共に行動することになります。 Okay, so he's バトル中世 important. とプレイヤーは基本的には3体のデジモンを編成して、戦うことになるんですけれども、 Okay, very アイギョ cyber も sleuth. そこにプラスもう1体のバトルメンバーとしてあーゲスト的な形で加わることになりますので、物語の中でももちろんなんですけどバトルの中でも頼れる仲間の一人として活躍してくれます。心強いです。はい。なんか T シャツのこっちは可愛いのにこっちはもう結構真面目な顔のショットがあるからなんか I feel like Idrisil's important enough that you'll at least like get a mention in there. そうです Yeah. ね。いろいろ今言いそうになりましたけれども、はい。ちょっとなんか表情からもね本当。にある What? 種 A Digimon もしかしたら disguising 本作の themselves 主人公にも as 近 a いかもしれ human ないデジモンにもなっている NPC ので character ちょっとこの until being revealed at a later 活躍に time, 関して that は would never 見続けていた happen. だきたいなというふうに思っています。はい。でもいのりちゃんのパー To ト be ナー fair, that was happening as early as digital card battle. だからこそ愛嬌もなんか結構波乱万丈ヒャーってやってるダメだ今掘ろうと思ったけど声が戻ってこなかった。笑うことしかできない。 Did anyone? I don't want to spoil the plot of Cyber Sleuth here, but did anybody この二人にねっていう感じ notice Digital Hazard's little revelation about a particular plot twist the other day? It's very funny. この子たちの紹介になります。本作で最初の仲間となってくれるパタモン、ゴマモン、ピカデモモンになります。3体の中から1体を Like my little boy Gomamon. アダマスから譲り I 受 like ける the こと kind になり of ます。 cell-shaded look that they're going for 多くの here. デジモンを仲間にしてはい並行していろんなデジモンを育成していくっていうのがすごいやっぱ Gomamon's just calling to me. I love all three of them, but Gomamon's just calling to me. どうしてもひいきしてしまう。 I'm already 見て set. くださいこの I know I'm going straight for ゴマ him. モンのカメラ目線可愛いね。訴えかけてくる。ね僕を選んでと言っているかのような。 I will take him そうなんですよね。 home. I just want to pick him up 皆 and さんもぜ snuggle ひです him. ね、お気に入りの一体と一緒にですね冒険を楽しんでいただければと思います。はい。続いてこちらですが、オーグレイトさんにデザインをいただきました。
何が目 Excuse me? 的なのか、主人公の前にどのように立ちはだかる Bro, そもそも何なのかっていう話は is あり that ますね。 Ouroboros? 間違いなく物語の中ではキーとなる What the hell is that? で実はPV でもですね、一瞬体の一部分だけ登場しておりまして、その巨大さが伺えるかと思います。気になった方はぜひもう一度 PV を見返してみていただければと思います。キャラクター紹介は以上になります。で、本日ご紹介できていないキャラクターやデジモンたちもですね、まだま I だ want たくさんい to ますの get で、 into more like 今後 godlike ご覧いただければ presences と in 思いま this す。 game. Start introducing some wild concepts for me. そのものについてちょっとここでお伺いしたいんですけれども、前作のそのサイバースルースだとロイヤルナイツ活躍してましたけれど、今回はいかがでしょう？はい、そのあたりは続報の中では順次お知らせしていければと思ってはいましたが、今日はデジモンコンということでもはっきり Yeah. お伝えしちゃいます。はい、 Yeah? 本作ではオリンポス12神のデジモンたちが There we 活 go. 躍いたします。 Yep, you called オ it. リンポス、12神とは簡単に説明しますと、デジタルワールドとイリアスを守護する12体のデジモ Oh ンたちでして、 man. その力はロイヤルナイツにも匹敵すると言われています。はい、彼らの中にはですね、過去いくつかのアニメやゲームで登場しているデジモンもいるんですけれども、12体がまとまってこの規模で活躍する作品というのは過去 That's cool. Yeah, give them some spotlight, dude. 思っております。それくらいの何か大きなそれぐらい何か大きな出来事が起こるかなと思っております。はい。なんかストーリーそのものもですけど、やっぱデジモンがすごい気になっていて、はい。ズバリ今回どのくらい全部で合計何体？なるほど。ストレートなご質問ですね。はい。そうですね。はい。 I want to know if Gamamon's in it. が大体250体ぐらいでした。 Can I get a 追 Gamamon? 加コンテンツを含めたハッカーズ眠り。はい。 I want a 30 Gamamon. 体ぐらいだったんですけれども、本作なんですけれども、合計で450体以上の Jesus Christ. で育成可能な450 Digimon. すごい。一応これはデジモンストーリーシリーズの最多の数とな450っております。 Digimon. まあだって当然またね、対価も進化もねできて、そうですね。はい。なんで対価進化かなりはかどると思います。はい。Yeah. 前回その進化系統 Okay, so there's a soft there's a confirmation. We're getting the digivolving and de-digivolving mechanics back. It's probably going to work pretty similarly to how it did in どんな Cyber デジ Sleuth. モンが増えてるかっていうのはもう本当もう今後そうですよね。 Do we have a release date? A window, maybe? 楽しみにしていただければと We know it's とも最初の We know it's coming out this 3体 year. の子たちの進化先は増えてそうですね。なんとも申し訳ないです。 the Ghost Game Trio would be いや awesome, 楽しみです。ね。 but I especially want Gamamon. 最後にですね、本日のデジモンコンのためにちょっと用意させていただいた初公開映像がございます。はい。今もう触れた通りなんですけど、本作では450体以上のデジモンたちが登場するんですけれども、その中のほんの一部のデジモンのバトルの必殺技演出を Okay, sure, let's go. Let's go. ぜひご覧ください。それではどうぞ。 Let's see some Digimon in action. Using their special moves. We saw Terraforce. That's like my my go-to, like the thing I need to see. Oh my god. Look at how much work they're putting into just getting these animations. Okay, so we at least still get the Royal Knights. You can at least still get them. Just from a narrative presence. You know, they're not the focus. God. Oh, Machine Dramon! Wait, hold on. Yeah, y'all saw that, right?もうこれ見ながらお酒飲めますね。 was that an Atmon ずっとね、エンドレスで。 in there? あとみんな生き生きしてる。なんかユーモアス面とシリアス面のバランスがとてもいいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。毎回エンジューモンは気合が入ってるなって感じる。 Ah, ありがとうございます。ははいい。やっぱりもうデジモン大好きな人たちでしか。 dude, the amount of work that they're putting into the animations in this, like the presentation is incredible. エンジューもそうですし。 And that Machine Dramon, like using the 3回ぐらい the 作り直してる cannons. わけです Oh ね my god. 最初から It looks so good. まだまだって言って、はい、作り出しをしてるぐらいやっぱりみんなデジモン大好きだからこそ、気合が入ったこうモデルや技っていうのが作られてるっていうこう流れがあるかなと思ってます。ね、だからどのデジモンも誰かの一番だなって感じられるね。ああ、わかる。いい必殺 I'm gonna be pouring over that.
I'm gonna look back over that a couple of times in HD, not being streamed, of course. これからねどんどん続報新情報出てまいりますので皆様楽しみにお待ちください。 Oh my god, I'm so excited for this game, dude. The world, the characters, 前作サイバースルースから約10年ぶりとなるデジモンストーリーシリーズの最新作となっております。本当にこれまでシリーズの新作を心待ちいただいたファンの方々は本当に感謝しかありませんし、今こうして That's all we got for now. 2025. That's okay. Listen, I got a lot to do this ファン year. の方々も I can そうなんですけれども wait. 初めてデジモンゲームに触れる方々にも満足いただける That is good. That is good. I do think that like you definitely do need to make that push to like really draw in newcomers, bring in new fans, bring in new people. X に投稿いただけると嬉しいです。ゲームの最新情報は今後デジモンゲーム公式 X を中心にデジモン公式 YouTube チャンネルや公式サイト等でも公開していきますのでフォローの方よろしくお願いいたします。またストアページからのウィッシュリストの登録もぜひお願いいたします。はい。本日はありがとうございました。ありがとうございました。 Yeah, I'm gonna be honest. Depending on how things roll, I might still be sticking with the Japanese dub. I'm still get whiplash from Machine Dreamon. That is awesome. I'm sure you guys are excited to. Pretty wizard. 皆さんコメントいっぱい来てすごいエキサイトしましたね。もうだってあのデジモンいたこのデジモンいたとかだからミレニアモン出てくるんだとかバーにアブにもいるみたいなあ今回この子にもあのデジモンにも会えるっていうのが本当に I am begging y'all to figure out your caption situation. A lot of picking to do, guys. Very true. アグモンさんもご覧になりましたか？ Yeah, Agumon, did you see it? すごかったね。もうなんか盛りだくさんでドッカーンっていう感じだったよね。カーンってなってた。 I'm hanging on to every word, buddy. Explosive. Yeah, I understand. これから先の情報待ちきれないですね。僕は前作のサイバースルースからやってみようかな。やってくださらないか。アグモンさん僕と一緒にやってください。やってほしい。みんなはどう思ったのかな。おお、確かに。ね、テリスケ、ちょっとコメント見てみようか。見てみましょう。 Alright, let's take a look at the comments. 本当に盛りだくさんでねハッシュタグ。ですか？さあコメントの方ですが、もうちょっと大きめにしてくれるかな。 So I don't know what they're saying, but they're adorable. そうですね。たくさんあってね。はい。Oh, okay. That little So T-pose. here's a comment. Why is it so cute? どうしてそんなに可愛いの？ Oh, we're talking about Agumon. アグモンとテリスケのことかな。お二人に関して。 The question is to Agumon and テリスケ. Why are you two so cute? はい、答えてください。じゃあまずはアグモンから。アグモンから。どうしてかな。なんでかな。Why am I so 言ってくださるだけで可愛いもんだってアグモンさん。I do like that this guy is doing his best to live translate where he can. どうしてるから教えてくれるからね。ずーっと可愛く言おうかなと思ってんだよね。Well, Agumon is saying I'm cute because of everybody who likes me so much. So today I'm trying to be extra cute. Very good. Thank you so much. じゃあテリスケ、how about you? テリスケさんは？僕もほらデジモンコンはデジモンファンにとってとても大切なイベントだからもう一世一代という気持ちで He has a little 超 tie. 可愛くしてきた。 So I see. professional. They're extra cute today because Digimon Con is such a huge event. It's a huge convention, so have to look nice, have to look cute. Well, thank you very much. Well, you two look very lovely. 確かに二人ともとても可愛らしいですね。このお二人の空気が可愛いですよね。Yeah, their atmosphere itself is very cute. じゃあ他のコメントもまだ見てみましょうか。ちょっとたくさん来てますが、はい、次はゴマモン、パタモン、ピコデビモン、お二人はどれ So を選び Agumon ますか？ is in his So the first professor three outfit next time. Digimons, which one would you choose for Time Stranger? 二人は何を選びますか？僕はね一応お耳があって飛べるからゴマモンさんに水を助けてもらいたい。海に行くときはゴマモンさんに助けてもらいたい。 Is Teruske a Gomamon believer? Teruske will go for Gomamon because of the waters. I see. Very, Yeah, very true. yeah, there we go. We got a Gomamon supporter, finally. Gotta go. Agumon, how about you? Agumon は？迷っちゃうけどな。ピ
コデビモンかな。 Ooh, okay. 嬉しい組み合わせだ。好きだもんね。はい、 Yeah, you like ですし Pico de Limon. ねエキさんと一緒だね。ね嬉しい。 Just based on your preference, Agumon, you're gonna make a beautiful Skull Greymon one か day. もしれないみたいなね。 Very true. But まあ最初のその3体を選ぶだけでも結構時間かかっちゃうんじゃないかな。But at the first point, trying to pick those 3 characters are going to be pretty tough. I've noticed when the 3 characters came out, a lot of people were commenting which one they were going to pick. 確かにさっきコメントの方でもどの3体にするかっていう話が出た時もうコメントもたくさん This 来て poor ます man has so much heavy lifting to do with the translating. そこからどう進化させるかでもまたね。 Commendable, he's doing his 変わってきますし And how to go to the next stage. That's true. ねお、そしてすでに同説なんと昨年を超えて非常に多くの方にご覧いただいていると。 Oh wow, we have a lot more people checking this Digimon Con than last year. Thank you very much, everyone. ね、もうちょっとここは拍手しましょう。ありが Yeah, とうござい what ます are the live numbers right now? What's our viewership Appreciate it at very for much. Digimon Con this year? 世界中から見てますからね。People are looking around the world, so. 僕自分のチャンネルで Chose the virus because he can nuke him if he doesn't behave. まだまだ募集中。みんなそうですね。こ接こから続してくれ。 Fair. よろしくね。Teddy's saying bring out more. Yeah, so use the hashtag DigimonCon. 皆さんハッシュタグ DigimonCon を使っていろんなところに今 DigimonCon やってるよって広めちゃってください。仲間たちに広めて。 Yeah, use the hashtag DigimonCon. Tell everyone go to YouTube and check it out. Thank you very much. Thank you very much. Oh, はい。 I love さ Toriske. あといった形でね、ちょっと引き続きハッシュタグデジモンコンでよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。さあ、そしてまあ現時点でね、同説がなんとすごい1.9万人ね、国内外190,000 people. Thank you so much. 190,000. ね、ですので、まあ、ここからカードにそしてコミック、ね、ライブなども盛りだくさんですからまだまだ皆さん盛り上がってまいりましょう。はい。 I've seen a couple of companies try to use that for like. So let's all get excited. So now, right now, let's introduce the first wallpaper that you guys can download from the official X. じゃあ、早速一つ目の壁紙プレゼントに行っちゃいましょう。Here is the first wallpaper. 一つ目の壁紙これだ。 Is it gonna be a Time Stranger wallpaper? おー、アイディアマン。 That's cute. That's cute. なんとドット絵だ。 Reminds me of the Vital Bracelet メ backgrounds. タルモンスターだ。いやーね、今回アギオモンのこちらのね、ドット絵の壁紙、こちらは公式 X から、ただいまよりダ I ウン was ロード expecting like key art from Time ぜ Stranger. ひ皆様お受け取りください。 Everybody, you can download this from the X, the Digimon official X, right now. We just started just now, so hey, go download, please. これでね、ちょっとタイムストレンジャーの発売待ちわびて2025年って出てましたからね。ね、早く出てほしい。皆様お受け取りください。さあ、では続いてのコーナー参りましょう。では、テリスケさん、コーナーの振りをお願いしてもよろしいでしょうか。わかりました。続いてはデジカコーナー。デジモンカードゲーム最新商品情報 Okay. 新プロジェクト発表です。 Let's get into the That's card nice. game. Digimon card and comics. All right. Oh, and comics. その後は I still need to get the Digimon comic. I missed out on the physical editions, and I need to see if I can find a copy. I'm really 大丈 sad. 夫。いや、ちゃんと英語も言ったから。 I really want a physical copy of the Digimon か comic. けてどうぞ。どうぞ。デジモンコン特別編デジモンカード最新情報 Oh my god. Oh my god, they're bringing the energy. はい、ありがとうございます。はい、デジモンカードゲーム日本語版開発プロデューサーの村田光平です。本日はよろしくお願いいたします。 They're a little quiet. I'm gonna turn them up just 毎 a 週配 tad. 信中のデジモンカードバトルからこちらのお二人もお越しいただきました。どうも、マグロです。そして。はい、どうもデジモンを愛しデジモンに別に愛されてはいない男ロックス千葉です。よろしくお願いします。楽しみにしててね、みんな。そうね、楽しみですね。とんでもないぜ。いや、もう濃いっすよ今日。すごそうですからね、今日は。それでは本日お伝えする3大トピックをご紹介いたします。それがこちらです。全世界環境統一間近発売商品最新情報。やったはい、ー。最高。そしてデジモンリベレーター最新情報。これも最高。はい、そして新プロジェクトほにゃほにゃにゃにゃ始動。やばすぎる。なんだろう。絶対やばいこれ。これやばいっす。
これちょっとだってもうみんな楽しみにしてる。 I know we already have that like Cyber Sleuth set coming out for the card game later this year, don't we? ということでまず一つ目の新商品情報。 Sorry, I might have turned them up a little too much. Alright, what do we got? Really can't get away from Digimon Adventure. Have we not done this already like 3 times in the card game? I don't want to complain too much. I don't want to complain too much because, yes, they do need to branch out more, but we are seeing them branch out more. They are doing some stuff. It's okay to have some indulgence in the nostalgia, especially since that nostalgia is targeted at people like me. I do like seeing this stuff. Ooh. Oh, look at the artwork on those. I want those. I want those cards. I want those cards, damn it. Oh, that's I might have to order a couple boxes of that. I don't think so. I think anime is at the end of the presentation. That's in like 2 hours. This project, they're probably going to talk about the app, like the mobile app. こちらの2つの商品内のカードを混ぜることによって、さらに強いデッキに生まれ変わった。いやこれ面白いよ。これ村田さん、これよくやりましたね。いやもうこれ思いついた時もうパーンきましたね。Adventure nostalgia does sell, and I am also susceptible to adventure nostalgia, so. そしてさらにこのデッキには新規デザインのスクランブルカードが God, those look gorgeous. いいねやっぱり。こんだけイラストあったらもう楽しくてしょうがないね。いいデザインですよ。 Wizardmon one. スクランブルの効果通り、なんかトラッシュから飛び出してくるようなね。そしてさらにですね、このスタートデッキ2種には希少カード存在します。データもスタートデッキにもね。 Yeah, where is the Tamers nostalgia? I know that there was a set of the cards heavily based on Tamers because I remember pulling a bunch of cards from that, but like we could use more. We need Discotech to get on that Blu-ray remaster of Tamers. Okay, so World Convergence looks like it's pulling from a bunch of the different anime series. I appreciate like how much work they put into just the presentation of all of this. Like you can tell they were just like, hey, we really got to put in the effort. We really got to try here. Oh, I like that card. Speaking of Digimon Adventure, though, I just got home from work and opened up my birthday present, Digimon the Movies. Ah, hell yeah. Is it your birthday? If so, happy birthday. Is that why you were given a present? It is. Well, hey, happy birthday. Hell yeah. That's a good gift. They know you well.
Yeah, we saw Shoutmon in the trailer. Shoutmon was definitely in the trailer for Time Strangers, or like during that showcase where they're showing off all the special moves. I need to rewatch -1. That movie's amazing. This will be a cool set for the cards actually, because it's just like a it's just gonna be like a big celebration for like the entire like line of just like Digimon anime. It's cool seeing some Ghost Game rep. Oh, look at that Gamamon card. I love Gamamon so much. He's such a good boy. That was a weird shot to choose for that. I don't know if I would have chosen that shot. Liberator. I need to indulge in Digimon Liberator. I have not yet. Is that a... Wait. What the hell's going on in Digimon Liberator? Was that Snatchmon? Alright, goddamn, they are going hard for these cards. Jeez. Getting signed ones and everything? That Galacticmon card. Oh, Liberator's a webcomic. Okay, I need to read it then. I need to read Liberator. I think we have some more Liberator news coming in this presentation, actually. It's been hard to keep up. Hey, Digimon fans have been eating good lately. We've been getting a lot of stuff. I've not been doing a good job keeping up with it all. こちらの商品はですね、スタートデッキと同じ4月19日土曜日に、ブースターパック第21弾ワールドコンバージェンスを発売させていただきます。いや、来ましたよ。かっこいいね。こちら歴代のアニメ主人公たちが集結した商品となっておりまして、 Those look so good. はい、そしてなんといってもデジカにアプモンが初参戦いたします。We're getting Atmon. We're getting Atmon in the card game. そうです。でこれやっぱアプモンといえばリンクとアップ合体ですけど、それをねうまくこうデジカにこう落とし込んでるというか、そうなんです。原作のその面白さをちゃんとデジカにこう落とし込めてて、村田これよくやったよ。だからやめろっつうのだ。これは素晴らしい。調子ムーブやめろ。これもアップ合体した瞬間もうすごい気持ちいいです。いや村田さんも違和感感じてくださいよ。なんで普通にスラッと。そして本日はなんとまだお見せできておりませんでした、はい、人気イラストレーターさん7名によるサインカード初公開させていただきます。出たこれ7種のサインカード、これすごいですよ。待ってました。 The autograph cards are cool. 見てないです見てないです。ではそれがこちらとなっております。はいどうですか。やばすぎるちょっと。そうなんです。ゼファーガモングレイスノアモンとも続いて Those are cool. 金なの。 Those are really cool. ああそうですね。サインが金なのがやっぱめっちゃかっこいいですよこれ。より映えるし、やっぱ各々のこうサインのなんか特色みたいなのもやっぱかっこいいし、いやこんなデッキ入れらんないです。 That's such a great idea, dude. 飾りますよ。家宝ですねこれ。I'm just assuming those are some like stupid rare pulls. Hey, that's how you start like, you know, ramping up more interest in the card game またです again. ね、ボックス購入特典パックの中にはですね、シリアルコードが記載された応募券が Dude, the Beelzemon Blast Mode card. 抽選で150名様に Don't do that to me. 来ましたオメガモン。メタルガルルモンときてオメガモン。構図がね本当に大ピンチに舞い降りた感がすごいです。 Okay, how do I enter? 駆けつけたぞっていう。他にもですね12パックご購入いただくことで参加できる発売記念大会も今度も開催させていただきます。はい、ぜひチェックしてみてください。まあでも今日はでもデジカユーザーじゃない方が見てると思うんですけど、デジモンファンが見てる。そうですよ。デジカこれぜひやっていただきたいじゃないですか。だもうちょっとなんか引っ掛け的ななんか欲しいじゃないですか。村田ピン。はい、朗報です。来ました。はい、来ました皆さん。はい、やりましょう。俺を挟んで2人で。It comes with it in the pack. Okay. 朗報です。So it's just a ghost rare pull. デジカを初めてという方におすすめ I've pulled a ghost rare Omnimon card before. はい。
ウェルカムテーマーズ交流会はスタートデッキ2種を使用したティーチングそして交流会となっております。ティーチングいいですね。はい、デッキは店舗でご用意していますので、手ぶらでご参加いただくことが可能です。素晴らしい。さらに参加記念品としてプロモーションパックウェルカムテーマーズパック1パックをプレゼントさせていただきます。手ぶらで行って増えて帰れるんですかすごいな。こちらのパックには、ST2021 に収録されたカードの印刷が豪華仕様になったもののカードが封入されております。なるほど、ウェルカムテー I マー love ズ those like side by side like Gabumon and チェッ Agumon クしてみて cards. ください。参加すればするほど得という。はいそういうことですよね。そうなんです。 I've got a couple of もちろん like 一人でも used ご参加 card. いただく I've こと got a couple of 可能なん like です shops が around ご家族や me ご友 that 人な will ど sell 誰かと them. 一緒に参加いただくと There's a もう comic 一人 shop ずつ near me ウェルカムテーマー that ズパックを definitely 追加で has 1 them. パックお渡しいたします。本当ですか。そうです。なんで2パックもらえます。嬉しい。じゃあもう早速ハムスターのミケランジェロと行きますわ。 Our company was taking them in because we were getting into the trading card thing, but like the sales really dropped off and we just weren't moving through them. So our company is probably not going to be ordering Digimon cards anymore, which makes me sad. But I do have other これを avenues. 機に手近ユーザーどんどん増やしていきましょう。皆さんぜひともお願いします。はい、続いての情報はこちらです。6月26日木曜日に発売予定のエクストラブースターの第9弾 VS モンスターズの最新情報です。Versus いやー、 Monsters 来たよこれ。どんどん先取りだね。もういやどんどん出てきます。ここからまだまだ。 4月のがまだ発売されてないのに。 Look at the border. Look at the border on the card. It's the 6 V 月 pet 26日の木曜日なんですよ。 with the lock and the brick and the デジタルモンスターのおもちゃですね。が初めて発売された日になってます。そうだったわ。嘘つけ。そうだった。この日 That's 俺お家 awesome. で並んだわ。知ってるわけないだろ。おじいちゃんと。パッケージがそうなんですよ。パッケージそうですね。見ていただければそうレンガというか。レンガのものになってるんです。はい。そして本日は出た。新規カードトーンが上がった声の。公開させていただきます。やった。はい。それがこちらです。メタルグレイモン。大好きみんな。パッケージのやつだ。 Oh, they got the borders on the cards これがさっき too? 言ってたそうです。レンガのやつが。本当だ。鍵穴まで。鍵穴もある。液晶玩具をモチーフに。 They do the borders on the card? Oh, come on. I'm gonna have to get all of those. だからそのこの They got the little 中での the V ドッ pet ト絵というかわかる sprites. 本当だ。進化元。 Oh, and they're using the color version. That's awesome. That's a good point. そうです。最高。粋だね。 Oh, that's こだわり cool. ましたねこれは。あれに育たなかったのよ。 I'm gonna have to order like 2 boxes of む those. ずいのよ。やっぱ最近はねデジカはこういうなんかこじゃれた遊びというかこういう粋なところが好きです。ありがとうございます。どんどんやってほしいこういうことは。マジ本当にやってもらいたい。早速こちら効果をご紹介させていただきます。進化名称にグレーモンを含むか特徴に I'm not gonna understand a single thing that's going on with the effects part. I don't know how to play the game. I just like collecting the サイ cards. ボーグ型かバージョン1を持つカード1枚を破棄することで支払う I コスト love マイナス Virus Metal Greymon. はいそして登場時進化 I love it 自分のトラ so スターデジモンカー much. ド1枚をこのデジモンの進化元の下に裏向きで置くことで DP 合計5000まで相手のデジモンを消滅させます。このデジモンの裏向きの進化元1枚ごとにこの効果の DP 上限プラス The art's been good. 裏向きに裏向きで入れる時代ですよ。そうです。 I don't always have the money to burn on it. There's a reason I dropped off, but I've been wanting to get back in. カードフェスで公開させていただきましたグレーモン、トレーニングという新効果あったと思うんですけど、それとのシナジーもなる抜群と。ほど素晴らしいですな。続いてはスリーブ情報です。6月にオフィシャルスリーブ01が4種発売予定となっており Oh, ま those す。 are some neat sleeves. これまたいい。 Who the hell is that? うわ嫁いん Is じゃ that ねえか。 the white-haired lady? It's my wife. こういう仕事するなら俺 Am I に dumb? Am I showing my ignorance? クローズ。 Who am I missing there? クローズは私。嘘つけよ。あんま言ったこと見たことないから。オフィシャルスリーブは、各税込み808円となってお Like to ります。 learn, こちらも合わせてチェックお願いいたします。お願いします。はい続いてはこちらです。おおまだ続く。 7月19日土曜日に発売予定の診断ブースター第22弾サイバーエデンから最新情報を持ちました。 The Cyber Eden, I definitely want. I want all those. 7月来ましたよ。 4月 It で。 might be a Liberator 飛 character. ばしますね。こちらの I want all the Cyber Cyber Sleuth cards. The Cyber Eden, like, 多数収録しておりまして I need them all. イラスト、テキスト効果はゲームの世界観を I 再現 think した内容となってお honestly り the ます。 Digimon franchise owes so much to Cyber 落とし込み Sleuth, うまいですからデジカ。 especially here in the どん West. な内容になってるか気になりますね。本当ですね。本日はですね収録されるカードの新規イラストを3種公開させていただきます。うわ。はい、ちょっとテキストはまだ公開できないんですが、もう無理を言って無理を言ってイラストだけ。イラストだけ持ってきました。引っ張ってきました。持ってきました。すみませんイラストレーターさんありがとうございます。ありがとうございます。なんとか持ってき早いお仕ましたはい事、こちらも助かります本当に。はいそれはこちらとなっております。どうぞ。はい。はい。うわどうですか。上白優子、真田新そして
あの名シーン。いや The Nokia and Omnimon card, though. でも各キャラのちょっとね印象 Oh, 的な let's go, dude. しかも真田新 Let's ということはもし go. かしたら千葉さんの大好きなねえ強化がディアボロモン関係ももしかしたら強化もあるかもしれないし、もうディアボロも好きだし、俺新たも好きなのよ。あ、そうなんですか。だから俺パーカー着てる時家でもフードかぶってる。ダッセーな。家でもですか。家でも食事中もこうやってお母さんに何言われても仕方みたいな。That, yeah, no, the Omnimon and Nokia. まあ確かに俺もなんか自信つけたい時はやっぱあのノキアの立ち方しちゃいますもん。 Oh my god. なんだ自信つけたい自信つけたい時ライブ前とかやっぱこういう人って書いて飲み込めよそんなもん。あとやっぱ It's such a good こうや pose. って右手も差し伸べます。 I love that shot so much. 欲張りだよお前。いやいいですねこのイラス That one's nice. I like that one a lot. I feel つくわけですからね。うわ楽しみ。どういう効果になるのかっていうのも楽しみにお待ちいただければ。しかも今までのなんかテーマとかデジモンのカードのイラストともちょっと雰囲気違うというか、なんか楽しみですね。確かに。続いてはこちらをご紹介させていただきます。9月20日土曜日発売予定のエクストラブースター第10弾。 Okay, I think I remember hearing about this one, yeah. 9月ですって皆さん。こちらの商品のテーマは God, that's like 4 different sets coming out this year. なんかみんな大好きなんだから。各作品で主人公たちと壮大なバトルを繰り広げた敵デジモンたちを多数ラインナップしております。 Because that's like September. It's like, come on, give me a break. I would be more on these if they were spread out a little bit more. イラスト。なんだ？ It's so hard to keep up with this many. Ah. 生がしい。デジカでもいろいろ Yeah, that's cool. アポカリプスでございますが、最速でダークエリアに送られたという最速で送ってしまった。 That's some good Apocalypse そん art. ぐらいのラスボスですから、新しい新カードとして収録させていただきます。ね、うわ、帰ってきたかアポカリモン。結局人気ですからね。そうなんです。人気なんですよ。大好きだもん。かっこよすぎるわ。はい、そしてですね、アポカリモンだけではなく、先日のカードフェスで紹介したバグラモンなど、 Damn, 様々な okay. 敵デジモンたちを収録しておりますので、こちらお楽しみにしていただければと。完璧ですね。超嬉しいわ。 I think a villainous Digimon like card set's a good idea. ネクストプラン発表会でもカードフェスでも聞いたじゃないですか。なんとなく聞いてたね。新規イラストぐらいはあったけども。そうですね。言い方悪いですけどね。ちょっと予想通りというか。できた予想できた。だもうなんかもう意味なかったです今まで。意味なかないけどね。やっぱテンションを上げさせてもらいましたから。じゃあこの辺で終わりますかじゃあ。Oh yeah, it's already been 欲し packed. がりますよね。欲しがりますよそりゃ。ちゃうよね。もうないでしょさすがに。ないと思うじゃないですか。いやないよ。あるんですよ。はい。マジで。これまではですねご紹介した商品はすでにもう発表済みのものでしたが、本日は初公開とっておきの商品をご用意いたしました。いけない子だよ。これ多分絶対発表しちゃダメなやつよ。これは。はい。今日持ってきました。言っちゃう。言っちゃいます。うわやば。はい。怒られても知らない俺。はい。それがこちらです。何？10月18日土曜日にブースターパック第23弾ハッカーズスランバーが発売いたします。Oh. 10月の商品です。Oh, that makes sense. 今年のデジカは違いますな。違います。しかもハッカーズっつったらもうあれしかないじゃないですか。そうなんです。Yeah, if it's gonna be Hacker's Memory Set. God damn it. God damn it. デジモンテーマたちを収録した商品となっております。いやー。はい。BT22 の商品同様にゲームの世界観を再現したイラストテキスト内容となっております。うわー。じゃあもう22、23はこのスルーソーシというか。そうです。うわもう神ゲーですから。はい。めちゃめちゃ面白いですから。デジモンファンはみんな通ってきましたね。僕もう一回やり直しましたもん。これを収録するにあたって。いやめっちゃ面白いなって思いました本当に。いやいい心意気ですね。Also, yes, Close is from Digimon Liberator. ありがとうございます。そして本日はですね、このハッカーズランバーに収録される。I'm not gonna be able to get all those sets this year. That's just too many. 商品発表だけかと思ったさすがに俺。持ってきましたよイラストも。絶対怒られる。持ってきちゃいました。絶対この人怒られる。怒られるかもしれないですこの後。偉い人が走ってる階段のとこ。村田を止めろ。鍵閉めて。鍵閉めて。村田を止めろって聞こえてくるな。発表しちゃいましょうじゃあ。もう早めにね。止められる前に。それがこちらです。はいはい。いやー。うわちょっとどうしよう。ネットカフェの一室。Oh no, they're fun. They're very good presenters. They are bouncing off each other incredibly well. They're having a lot of fun with it. It's cute. I'm glad that they were able to be like, hey, we got like one
backers memory card for you here. ブースターパック第23弾ハッカー God. ズバーも I gotta buy so many trading cards. 喜べるんだ。そうです。うわ最高。ただですね、はい。ここからは始まったプレミアムバンダイの商品のご紹介となっておりま法の抜け穴みたいな発表。デジモンカードゲームの世界環境を No 豪華商品、デジモンカードゲームテーマーズエボリューションボックスライズオブデジモンが発売いたします。ましたライズオブデジモンまたね、名前がかっこいい。カードフェスでもね少し見ましたけれど、はいかっこよすぎるんだ I よ。 might need that. オメガもデザインの核として Oh my god. Oh, the playmat 特 too. 製プレイマットを同梱しております。さらにオメ I've been wanting to get into the card game. カウントマーカーが4個も付属しております。嬉しい。 God, I've been wanting to get into the card game, so like this, and I've been wanting to get like a mat. Look at those reprints. 全部欲しいね。ねえ。この12枚のカードは I'm such a sucker for Omnimon, dude. It doesn't matter how many times I see him. I will always be excited to see Omnimon. 厳選させていただきました。はい。そして他にまだ6枚ありますけど気になりますよね。いや気になりますよ確かに。 Oh, there's 6 more. 6だ。俺はもう詐欺だと思ってます。正直。 12枚あるんですよ。 12枚してるけど6枚しか実は封入してないっていうズルをしようとしてる。 Give me a gold-plated Lilithmon card, ムキ cowards. になっちゃったほら。 6枚の新カードがこちらです。 Oh my god. どう喜んでる。 Nah, those are good too. お酒を持ってきてください。 Jesus ダ Christ. メです後ほどにしてください。 Medieval Gallantmon, やり though. たいね。いやもう全員ちゃんと強いカードたちっていうところがまたいいですよね。ブラックセラフィモンのエースなんてね大活躍してますよ。大活躍です。メディーバルもいる。 Yeah, みたいな。 the Medieval Gallantmon one is incredible. 本当に。はい。さらにですね、今回の商品には特製スリーブが2種同梱しております。こちらどちらもオメガモンをモチーフにしております。 Oh, those sleeves are so nice. はい、ぜひゲットして使ってみてくいやださい。使いたいね。 Oh my これは god. ファンは嬉しいでしょうよ。詳しい情報はこちらの商品の特設ページをチェックしてみてください。 The black and gold 本日 sleeve. 3月20日木曜日15時から早速ご予約いただきますので、ぜひお買い求めください。お願いします。予お約させてくだ待ちしておりますさい。そして、発売商品としては最後の情報となってお How り do they still have more? How do they still have more to ます。 announce? はい、それがこちらです。はい。リミテッドカードバッグ第6弾ビリオン Okay. バレットがプレミアムバンダイで現在受注受付中となっております。来ましたねビリオンバレット。はい、新たな混色のメモリーブーストを今回6枚収録しておりますし、さらにですねデザイン外の4枚のパラレルカードっていうところも再録 We got an Ukomon. 最高ですね。 Got us a little Ukomon して card. いただければと。新キュラストはもう全部楽しみなんだから。いやそうなのよ。他にもですね使用用途が多いカードたちっていうところを多数収録しておりますので、 Yeah, that makes ぜ sense. ひチェックしていただければと思います。はい。はい、以上盛りだくさんの商品情報でしたがお二人どうでしたか？まあお腹いっぱいです。相当。胸いっぱいです。いや違う違う別にでもまあ3個中の1個しか終わってないんですよ。あそうだそうだ。嘘もう全部終わった手でいたんですけど。三大トピックまだ1個しか終わってない。 That's one of 3 topics that they had to talk about. This is a great presentation. 大丈夫収まる。いやわかんない喋りすぎちゃった。いや。続いてのトピックスいきま This しょ is うか。 so much more than I was expecting them to like have to talk about. 最新情報。いやそうだった。待ち遠しい。ありがたいことにですね、デジモンリベレーターなんと4月以降も引き続き配信させていただきます。 I need to catch up. I need to catch up. いやそうですよあんな面白いの。あります。はい。終わっちゃ困りますよ。ありがとうございます。もう皆さんに読んでいただいて本当にありがとうございいやます。村田良かったですね。はいありがとうございますおめでとうございます。はい。4月からはですね物語が大きく動く新章へと突入してまいります。はい。そして本日はですねその2年目を記念した新たなキービジュアルっていうところを公開させていただきます。はい。はい。それがこちらです。はい。 Ah, it's pretty. なんか知らない服着てる。はい。本当だ。新章です。うわちょっと待って。アリさん髪。 I'm sure this is incredibly exciting for people who have read the first あり part. がたもはい。 Is that an X antibody Omnimon back 私なん there? だけど。嘘。クローザーずっと話して Okay, okay, down boy, down boy. 私なんだけど1年経って。買ってあげるって。なんで1年経ってまだ裸足なんだよクローズ。はい。物語がどのように展開していくのかぜひご期待ください。デジモンリベレーターは公式サイトで I'm starting to understand why that character is popular. ぜひチェックしてみてください。以上デジモンリベレーター最新情報でした。そして
What's our surprise one? Is it the app? I'm thinking it's gonna be the mobile app. We're gonna start collecting some digital cards. Is that what this is? Because I'll do it. I'll do it. I've been saying for a while that if they did that, I would jump in. You already have that with Dragon Ball. マジで同じこと言おうと思ったよ俺もそれしか思いつかなかったもんなんでこれ入ったんですねはい、こちらですねカードフェスの情報パートで最後に匂わせさせていただきましたがそうですよ今日ですね、もったいぶらずに発表しちゃいますでしょうねはいいやじゃあいっちゃいますかでは、Yeah. それがこちらです I think it could catch up to like with. Oh, excuse me. With where like, you know, apps like that are at now, like, you know, catch up with that. I just want, what I really want is for it to be like with the, because the Pokemon card game has that app thing where it's like, oh, you get the packs and you get to like actually open them and stuff. I don't know anything about like card game. I like her Halo thing. That's cool. I remember drawing up something like that for a character once, so it's kind of cool to see that like actually done well. What is that? Gemmon? Oh, you got me there. I don't know anything about Yu-Gi-Oh! Or Master Duel. Digimon. Oh, okay. So this is that trademark that we saw. But do I get to digitally open card packs? That's what I want to know. マジで待ってたんだぜこれいろいろ SNS とかでご要望いただきましたやっちゃいましたついにデジモンアリションについてご説明させていただきます、本作では今までのデジモンカードをそのまま遊べるほか、全く新しいデジアリオリジナルのカードの追加も予定しております、新デジモンそして新キャラクターもアプリ内で展開していく予定となっております So it'll actually have like a narrative and stuff in it too. 村田Pおすごいねこちらはですねクローズドベータテストの開催を予定しております、Okay. クローズドベータテストおよび正式サービスの詳細は今後のアナウンスをお待ちいただければと思います、詳しい情報は、随時紹介してまいりますので皆さんお楽しみに Yeah, I want to open card packs too. I'll do it on a mobile app. I don't care. 遊べるのを楽しみにしておりますので I want that. 最新情報は以上となりますが、お二人今日の内容いかがでしたかいやいいですねもう世界の足並みが揃って、そうですね4月からこの盛りだくさんの情報とともにデジカこれから歩んでいきますから、いやそうですね皆さんよろしくお願いします、以上デジモンコン特別 It seems like it could be suited for PC. I don't see why it couldn't. 次のプログラムはデジモンコミック新たなページを開くのは君だ I need to get my hands on the first Digimon comic. デジモンコミック And I'm not talking about the Dark Horse adaptations of the Adventure series. はい、2024年8月からデジモンウェブでスタートした漫画企画デジモンコミックが間もなく完結ということで最終話に向けた情報をお届けできればと思います。Yeah, it did seem like it could take up like an actual PC monitor like really デジ easily. モンアドベンチャー V テーマ01やデジモンドリーマーズなどデジモン漫画を描かれた藪野天也先生による新作漫画を5作品記載してきました、日本語だけでなく英語版も掲載されているので、海外のファンも楽しんでいるかと思います、それぞれ本当に個性のある作品ですからね、ということでまずはそれぞれの作品を紹介していきます、これまで読んでいる方には最終回に向けた復習まだ読んでない方はこれを機に読んでほしいと思い読みなさい。ではまずはですね、デジモン漫画大賞で準大賞を受賞されました大靴和我が先生によるデジモン So the Digimon comic is like kind of an anthology thing, right? Like that's you get like a bunch of different artists together and they're all like telling their own stories. Is that what it was? Because again, I never got my hands on it, so I haven't gotten to like actually read it. カードたちが実際にデジモンになってしまうといった設定がユニークでして、 That character is designed so well. The Omnimon jacket is amazing.
amazing. 覚えがあるというか、あ、これねっていうのが Y'all need to sell that as an actual jacket, I swear to 大好き God. で底抜けに明るい主人公リコ、そして過去にトラウマがねあったお兄ちゃんのマユ、この2人 I'm sure there are ways to read it online, but like I want a physical デジモン漫画 copy. 大賞で準大賞を受賞したデジモンブルーム電子の花は散るかを想起させる描写もありまして、細かい小ネタも散りばめられています。いいですね。これなんかデジモンと人のストーリーだけじゃなくて人と人もあるっていうのがまたいいですよね。はい。そういうところのクリエイティビティはとても素晴らしいと思います。はい。さあ続いてはデジモン漫画大賞で佳作を受賞しました湊歩先生のデジモンパラドックスをご紹介します。はい。男子高校生レイジと未来の生物兵器デジモン、 Damn, そして some of 謎 those の designs 少 go 女イブと hard, の出会い man. から時空を超えたバトルが展開される Get a SF little 作品になってお Lekmon りま love. す。第2話のラストではイブが AI であることが明かされ、第3話ではその事実に対して思い悩むレイジが描かれましたが、 SF ならではの設定、ドラマが魅力の一つですね。はい。でこちらに関してはデジモンを未来の生物兵器として描かれてますが、ワニャモンとしてレイジと出会ってエレキモンに進化したワニャそのものも可愛いと言いますか、お話進んでいく中でレイジの絆が深まっていくところにやはりデジモンらしさがあるんじゃないかなと思います。さあ続いては同じくデジモン漫画大賞で佳作を受賞されました相田いちご先生のデジモンナックルズです。こちらの作品は父親が行方不明になってしまった遥かのもとにロイヤルナイツでもあるガンクーモンがまさかの父親代行としてやってくるという内容です。デジモンと人間の親子関係といったところがポイントになりますが、 Oh man, we got Digimon daddy 突然 issues. 現れる暴走したデジモンと逆に人が突然消えるといった怪事件から物語が進んでいきます。 That's a fun idea. Kind of reversing the like sort of like the raising dynamic where the Digimon is kind of like the father figure. 見どころ満載となっております。Hakmon! として遥かが持っていた時計も重要な役割になってますよね。はい。デジタルワールドの研究をしていた父親が作ったデジモンの武器や道具をデジタルワールドから転送することができるガジェットになっており、ナイトモンの盾やエテモンのマイク、アルケーエンジェモンのホーリーロッドも登場いた I'm しま sorry し for た。 yawning so much. さあ続いては Very tired. It's also late 山 at 野 night. テニア先生による新作漫画ひらがなデジモンロイヤルナイツ物語です。はい。こちらはもうご覧の通り、 Oh, the Royal Knights look so cute here for a group of Digimon that have been sent out to do some really messed up stuff. こんなに可愛らしい見た目とは裏腹に切れ味の鋭いジョークも見どころになっています。忠誠心が強く礼儀を重んじる性格であるデュナスモンがツッコミ役になっているところも面白いですね。なんかロイヤルナイツたちが振り回されるっていうのがまたすごいですよね。重鎮たちを。もう大物ですね、ワニも。はい。さあそして最後はノベルデジモンシーカーズのスピンオフ作品です。こちらはデジモンコミック1号と2号では周遊林という警察組織に所属するキャラクターの物語で、3号からはノベルのその後の話として主人公エイジとルガモンの物語が始まりました。That is some really nice デジモンシ artwork. ーカーズもデジモンウェブの方で読むことができますが、デジタルワールドの黎明期にリアルワールドとデジタルワールドで交差する人々をテーマにした群像劇となっております。主人公のエイジが所属するクラッカーチームサンズ・オブ・ケイオスやエイジの幼なじみでハッカーであるレオン、そしてデジタルワールドを取り締まる警察組織デジタイなど魅力的なキャラクターが登場します。これはもう設定かっこよすぎると言いますか、こちらねノベルのスピンオフ漫画を描くということで注目の作品となっております。改めて振り返ってもですね、作品ごとにやっぱりデジモンの魅力、描き方人それぞれと言いますか特徴がありまして、どの作品も最終話で一体ねどういった結末を迎えるのか非常に楽しみです。はいということで、デジモンコミック最終号に向けて最新情報をお届けしたいと思います。まずは最終号の表紙を I hope they do like a compendium where like you can just physically buy like all of them 第 together. 2号はデジモンパラドックス、第3号はデジモンナックルズでした。第4号はこちらです。おお、こうなるんですね。オールですね。はい。これだけ見てもデジモンって一言に言ってもこんなに違うんですね。表情とかね解釈とか伝え方とか描き方とか
ね、個人的にパラドックスのヤンキーズ割りにバットっていうのは僕結構好きですね。かっこいいですよね。構図もね、こう見上げる、こう下からね、やめる感じで。I also like colored 気になるのが like デジ border モンゲットバッ on クは characters when you do it with like a color and デ not ジ just モン漫画 black. 大賞でデジモンバリアンツで佳作を受賞した青木歩先生の新作もなんと1話読み切りという形で掲載されます。はい。最終号にして新しい作品来ましたね。はい。で、デジモンバリアンツもこちらデジモンテイマーたちの大会も描いた作品で面白かったですが、新作ということでちょっとこちらも非常に楽しみです。はい。今回はデジモンゲットバックの冒頭を少しだけお見せしたいと。見たい？見せようかな。今なんでここで散らすんですか？ちょっとチラッとやろうかな。その権限が。オッケー。見ていい。どういう例えば突然君は選ばれた、世界を救ってなんて言われて、That's a familiar looking Digivice. 1ページ目からディープだな。Hang on. 僕にはできなかった、僕は選べなかった子供だ。うわー、大人になってんだ。はい、あれから25年。うわ、ね、あの日どこかへ旅立ったみんなは誰一人帰っては来なかった。どうします、マシューさん。So this is like 何これ？これってお伝えしてもいいんですか？ Oh my god. そうです Bro, よね。 what the hell? 結局1年 So you had a kid that was like a Digidestined, but he 彼 didn't らは死んだものとみなされた。 go. ただ Like he 一 just 人帰 didn't ってきた like go 僕 with を責 his めること with はいな them かった。 to the digital world. あの日から人を見捨てられなくなった。 And they just その didn't 結果 come がこんな back. 時間まで残業かって。 Well, it's like in the stories, it's always just like, hey, everyone's got a pivotal role to できる play, こととできないことを考えなよ。 and if one of them is just もう一人 gone, のというか当時のあれだね、トラウマが形になってるんだあのね。日の自分が語りかけてくるんですね。すごいな。で、責任かって、大人って確かに責任とともにある感じですよね。嫌になったら投げ出したっていいじゃないか。あの時みたいにですって。うわ yeah, that's just sad to think あれは about. 一体なんだろうっていうところで、人が倒れて、酔っ払い、お、あの日旅立った子供たちの中の一人。 Okay. アキラちゃんかな。 I'm glad that the other kids aren't just dead. Listen, I'm all for Digimon tackling like more mature stories, but like という流れですよね、これ。 that's just maybe a little too grim. で、Yeah, it's a one shot. So the other ones have all been like four, from what I'm guessing, they're all 4-volume things versus this is like a one-shot story, and it's sort of like a special event where they're just being like, hey, here's the one-shot story of this little narrative here. 何があったのか聞いてみて。 The sort of thing I'd probably enjoy more just reading on my own time. Sure. 負けた。何に同じこと聞いちゃいました。エレキモンたちデジモンの世界では暗黒の霧が。 Yeah, no, I'm kind of the same way. Like, it's fun for them to like, make a show of it and everything, but I would like prefer to just, read it, just get into it, read it at my own pace and stuff. Well, the way that they're doing it, they kind of have to go fast, but that does just kind of go into the whole like maybe not the best way to try to portray the story. これは泣くよ、そりゃ。子供の数が足りなかった。僕が逃げたせいじゃん。 Yeah, it's because you're a freaking coward. 落ちるわ。これで終わるの？あれ何で終わるの？はい、デジモンゲットバックも掲載されるデジモンコミック第4号は So I guess they still have more to show. They still have more to show. Hey, that's a hook though. I want to read more about it because that's a really interesting idea. はい、第4号までにね、 It's a もう一度 good 読み concept. 返さないといけませんね。ということで、ここまでデジモンコミック最新情報のコーナーでした。気になる。 It at least kind of gets you invested, right? I think you noticed the comments too. 今結構コメント見てたんですけど、そこで終わるのって。You're finishing the comic there っていうコメントがあって、
Yeah しかもちょっとダークだねっていう中でここから明るくなるのかダークになるのか if it's gonna get darker, if it's gonna get better I really want to read that comic あのコミックすごい読みたいいや漫画続きが気になって仕方ないあと単行本で欲しいできればyeah you want the whole set right? That's true ねコミックスも気になるけど、カードの方もすごかったですね、Very true, Tedisuke. The card looks very interesting and fun as well. 世界中のみんなといつでも遊べるようになるなんて本当に嬉しいよ、アグモンさんデジカできるんですか？わかんない Not a good idea for me to look through. Agumon was saying that, oh, it's so nice to play the card game from everybody around the world. Tedisuke said, oh, you can play the card game? Agumon's like, I don't know. It's a bit of a joke. でも僕の動画とかでもこのレジカの歴史学んだりルール確認したりしてるのでぜひ僕の動画とかでチェックしていつか一緒にね世界中のみんなとも遊べたら嬉しいですアグモンさん。It's dangerous road to go down. Hunting down all that Digimon merch. Card game and how to play it as well. So if you go to Tedisuke's site, you'll know more. So please go check it out. And Agumon needs to check it out too. Agumon さんもちゃんとチェックしてくださいね。Does Agumon not know how to play the card game? 大人っぽくなっちゃったり。本当にねアップロードもされますけれどもなんかいつかこのもう単行本で紙で欲しいというか。Yeah, they're going to upload the comics, but man, we definitely would like to have it in papers. So to do that, I think everybody needs to, you know, write that down or comment it on hashtag Digimon Con. まあハッシュタグ Digimon Con でしっかりと紙にしてください。 So there might be a plan to do like a proper physical release. 本当にねコミック I would like to see カー that. ドにね盛りだくさんでした。しかしなんかあれですよねカード展開からちょっとタイムストレンジャーの発売時期なんとなく私読み始めたんですけど読んじゃった。Ooh, that's true. Yeah, they were introducing about the card games. It's going to be on June 26th. 6月26日。どうでしょうね。もっとでも2025年中となると。And Time Stranger, they only said it's going to be in 2025. ね。But maybe June 26th. I mean, it is when the original game popped up, so maybe, you know. No, June is way too early. Time Stranger is not coming out in June. But there's always hope. まあ希望を持ちたいじゃないですか。Time Stranger is not coming out in 僕 June. さっきちょっとスタッフさんの動きを見てたんだけど、すっごい量の質問来てるらしいんですよ。すごい質問が来てる。なので。I think end of summer. I'm still kind of thinking closer to fall. All right, it seems there are a lot of comments and questions now, so let's check them out. まずは、we have a comment saying, Digimon, please take all my money in 2025. 海外からのコメントで、 Man, they got so much stuff 私の coming 全財産 out. をデジモンに捧げます。まあここまでもねゲームにカードにコミックすでに情報てんこ盛りでね本当に嬉しいですね。でもオールマイマニーはちょっとさすがにって感じだけどでも本当にいっぱい発売されるっていうのが10月までもしっかりラインナップされ I て need た that し box. あ I need that that パン box さん for. プレミアムバンダイさんで発売される Digimon TCG. オメガモンのボックス I とか need 僕も those 欲しいなって思っ sleeves, ちゃった。 that like collector's box thing. Yeah, God. Tedisuke is definitely interested in the Omega box, and you know, Yeah, it's the nice Omega that a box, person is okay. saying take all my money, but please don't use all your money. But if you can use a lot, we'll appreciate it, and we understand how you feel. So thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. テリオンの英語が可愛い。ね、もう Tedisuke is actually doing a pretty good job in the in the English. Thank you so much. とても素敵な英語です。ありがとうございます。ありがとうございます。あじゃじゃまし。そしてもう本当たくさんコメントいただいている中で、デジカやってないけれどパックデザインがめちゃくちゃ最高といったコメントもいただいてますね。We got a comment saying, I don't play the game, but the pack design looks awesome. そうですね。クリエイターさん、イラストレーターさんのサイン入りのやつ、僕もあれ欲しいなって思っちゃったけど、あれどれぐらいの確率で入ってるのかなってちょっと大人みたいなこと言っちゃう。カードはね、そこがね、それこそテリスケさんにも開封動画をやっていただいて。僕でも結構運がいいんでしょう。そうなんですよ。なのでぜひアグモンさんとも一緒に開封とかやってみたいなって思っております。開封ならできるかな。
その爪でいい感じにシャッてやってくれるしね。綺麗に切れそうでござい開ます。封ならできる。 Yeah, so Teddy's saying like definitely just collecting the card is fun and definitely want to get those autographed ones, but Yeah. the possibility, not sure the percentage of The how autographed lucky you need to be ones. to get, but it Oh, man. seems Teddy's has a lot of good luck, so maybe with Agumon and Teddy's they'll try and open one of the card packs one of these days. なるほど、いいですね。ぜひやりたいでしょ。おお、やりたいですね。ね、 Yeah, 本当に。 definitely would like to do it. 他にもそしてですね、はいテリスケさんに、テリスケさんが主人公になるとしたら、あるいは漫画作品に出てくるとしたら、どんなストーリーの漫画にしますかという。 Ooh, here's a nice question. Yeah, 無双の時 Teddy's にさ、テリスケ Teddy's if you're going to be the main character of a story or a manga, what would it be? ですね。どうぞ。 will be はい。 I will be イケメン。イケメン。I'll be イケメン。I'll be cool. なるほどイケ。メンになりたいです。 He's gonna be king of the そういう pirates. のもありですよね。そうなんですよ。松るにきさんはあれでしょ、イケメン好きでしょ。そうかな。僕イケメンになったらいいと思いませんか。あとなんかそのデジモン界の中のイケメンの定義が気になるので。確かに。What is an イケメン What is a cool person in the オメガ digital モンさん world? とかやっぱオメガモンか。ビルジブモン Mega さん。 one, they wear 何をもって goggles. イケとするのかをちょっとね。ちなみにそのイケメンになってそのイケメンとしてのストーリーはどんな感じになるんですか What's the story going to be like once you become an イケメン女の子たちをメロメロにしたいと思っておそういうります。感じ。じゃあテリスケのスケってそういうことですか。もしかして。スケベってこと？そんなんじゃないよ僕は。スケベじゃないよ。ねちょっとうわやばい今テリスケベって言葉がなんかちょっと広まりそう No, 泣いてる。 haven't seen that expression yet. 肉のために生きてるんだ。お肉に愛されて生きていきたいだけなんだ。ただこう転生した時にちょっとイケメンになって女の子をメロメロする、メロメロにするとかいいかなって。いやいいと思いますよねいいと思います。 So Teddysuke wants to be a cool guy and gets all the girls in the storyline. And we Oh. kind of joked around with him, say, "Oh, so you're just gonna be a little playboy?" But he's joking, saying he just wants to be real cool. So that's awesome. ね Okay. 夢の一つだからね。そうですね。まあでも十分か。 Got a feeling Terry Yeah, you're Mon of any already cool, so variety you would don't not need to have a work hard so time hard on that. getting attention. その時のストーリーの中でアグモンとかどういう風に出てくるんですかね。みちゃんも出てくれます？いいよ。いっ Oh, ぱ you're い gonna be in 食 the べ story てく too? れるんだったら一緒にいっぱい食べましょう。皆さんありがとうございます。引き続きコメント欄でぜひ質問お待ちしております。たくさん送ってね。Thank you everyone with lots of comments. 終わりなの？いやまだでもございます。Yeah, we still got time. なのでぜひ引き続き僕たちも頑張って I think they still got like an hour 盛り上げ left. ていきたいと思っております。はいそしてですね、1.9万人の方が引き続き見てくれているそうです。ありがとうございます。ありがとうございます。 2万人まではもう少し、そして3万人まではもうちょっとということで、一緒に頑張っていきましょう。そしてみんなが応援してくれているので、第2弾目の壁紙も I love you, but I 配信 don't いた understand し a ま word you're す。 Here saying. comes the second wallpaper. はい。こちら。お鏡も出てきたプテロモンだ。あ、かっこいいですね。これどちらを待ち受けにすればって先ほどのとね悩ましくなる。ちなみにもう僕は壁紙ねもうやってるんですけどね。 I'm seeing some people there just kind of like live tweeting. ねでもこのプテロモンもアップしたいですね。I definitely want Got a this lot of wallpaper as very well. excited That Digimon is awesome. fans So on the everybody just like socials. this, please comment more. If you have questions, we're waiting for your questions. 皆さんコメントも質問引き続きよろしくお願いします。ハッシュタグデジモンコンでよろしくお願いします。さあそれでは次のコーナーいきますか。はい、次はみんなも僕もお待ちかねのデジモンコンスペシャルライブ。うわ、僕ライブめっちゃ楽しみにしてた。そしてついに発表されるゴジラ対デジタルモンスターコラ Oh, ボ got the 商 special 品発表 concert. とデジモン Oh, アドベン and チ the ャー Godzilla- プロ the Godzilla 25 collab. 周年グッズ&最新グッズ紹介のコーナーです。 That's なんと right. なんと3つです。
and Digimon Adventure 02 merchandise. Okay, so the concert. Oh, did you not hear about the Godzilla? Godzilla crossover? I guess we'll be seeing more about that. Okay. Okay. So I am a little worried about I do think that I might be getting hit with the old copyright thing if I play the music. Oh, they're paying some tribute to Tamers, though. That's nice. But after my experience with commissioning that version of Braveheart for the Digimon World 3 review, and it's still getting copyright stricken, even though it was a cover with a completely redone like instrumental and everything, I don't know if I trust. I don't think I trust like that. Just saying. I ain't trying to tempt fate. So I do apologize for the awkward silence. It's nice though. Bro's got a good voice. They don't have a lot going on the stage there. So they say, like, special concert. Are they just doing the one song? Are they planning on doing a couple of songs? Hey, it is at the very least. It is nice. I said it before. I'm a big adventure shill. That's what got me into Digimon as a kid. I love anything from that. Like, even just growing up and, like, finally getting acquainted with, like, Butterfly and Braveheart and stuff. Like, love hearing that, too. I'm glad we're getting some, like, Tamers rep. Tamers is such a, like, cool series. It's so interesting, and it's, like, it's just good to see it, like, also getting, like, some representation alongside Adventure. Because, like, we can't just keep relying on the one anime series forever, you know what I mean? And people love Tamers. Like, Tamers is just, like, a, you know, that was also another really important, like, spot for Digimon fans. I heard a little bit about the creator, kind of going in a strange direction, yeah. I know he was also involved with, like, Serial Experiments Lane, or unless I'm getting some people mixed up here. I do remember that he came back for another Digimon project that was kind of, like, springboarding off of Tamers, and, people weren't a fan. I love the juxtaposition of the Tamers trio having a fun time, and then Jerry having the most traumatic childhood. Well, listen, there's always got to be the one in the group, right? It's the law of equivalent exchange. Who is this gentleman that's doing the song? Is that the same guy that did the song back in the day? Is that the original singer? Perchance? Oh, we're doing more than one song here. Okay. How many songs are we planning on doing? Not that I mind. The singing is very nice. I just feel bad that I have to mute the entire time. And it is exclusively just my voice right now. Like, it just killed me that one episode in the later half of Tamers was the main cast baking bread. And then Jerry was going through nightmare scenarios. Listen, that's just life. Sometimes, you know,
everybody's having a good time. You just don't know the crazy stuff other people are going through. It's usually not going to be like what they were going through in Tamers, but you know, I think I need to get a new headset at some point. It do be squeezing down on my head just a little bit much. Don't fully appreciate that. I was not expecting a ballroom jazz version of the O2 theme. It's cute though. It's fun. That's fun. They're having fun with it. Yeah, you wanna impress me? Pull out something from Savers. Do a Savers thing. I mean, it's already kind of pushing it if they decide to go like Frontier. But if you go into like Data Squad / Savers, it's you know what I never really indulged in was like Cross Wars. I feel like I've heard mixed things. At some point I will watch it. I have always wanted to like actually review the anime content of the Digimon series. But I am afraid of getting my kneecaps fed to me by Toei Animation. So I dare not try. I would like to get in touch with Billiam, figure out how he did any of that, but you know. Ah, precious baby. Look at that sweet child. I finally got myself caught up. I was able to get my hands on the Discotheque Blu-ray releases of the English and Japanese dubs for both Adventure and O2 and the movies. I think the only like official Blu-ray release I'm missing now is Try. I need to get the Try box set. I miss the dated CGI. There was a vibe to it, man. It kind of worked for what it was. I mean, come on. Look at that. Oh my god, she's so happy. Need to watch Last Evolution Kazuna. I watched and enjoyed Try, but I haven't seen the follow-up yet. Kazuna is the finale for people that did... we're doing Braveheart. We're doing Braveheart. I wish I could be playing this right now. I really wish I could be playing this right now. I love this song. I love this song so much. God, do I love this song. Last Evolution Kazuna is good. I like it a lot. In a lot of ways, it felt like it was a second attempt at what Try was doing. I like about half of Try. I like Try until it becomes Digimon Adventure Try Hard. And it just, it goes in some weird directions. And it's trying to adapt, like... It's trying to adapt to, like, the X-Virus, like, saga, like, that whole storyline. It just kind of got confused on itself. And I think a lot of it, for me, was, like, the pacing. And I think, like, the longer Try goes on, the worse the pacing gets. And it's a shame, because, like, it has some really good ideas, and it does some really interesting stuff with them. But, like, you know, I don't hate Try. I hate things about Try, but I don't hate Try as a whole. I do think Kazuna is a better conclusion to the Digimon Adventure storyline. And I liked Kazuna a lot. It's also...
I forgot how fast Kazuna moves. Like, I finally sat down to watch it a second time, and it just sprints. I don't feel like Try freed us of the "we will save everyone" shtick until the last 10 minutes. Then they just nuked the bad guy. I think a part of what Try was trying to establish was like, it's the connection, right? The power of the Digimon is fed in by, like, the heart of the tamer. And the motivations, the meaning, the intent, where your heart and mind are behind what you're trying to accomplish matters just as much as what you are trying to accomplish, if that makes any sense. And I think the idea was, like, Matt and Ty needed to be in, like, a synergy. They needed to kind of be in sync with what they wanted and with the solution that they both felt. And they weren't able to reach that conclusion at the end until they met in that, like, that common ground, until they were at peace with themselves and what they were trying to accomplish. I get what Try was going for, and I respect the idea, because that's where you take a more mature Digimon storyline. I just think, you know, save some of the trimming off of that. Part of Try is hazy to me, though, as, like, 7-hour length specials kind of blend together after a bit. I like shot glassed it. I just did all of it at once and just binged it, and it's like you kind of feel the problems a little bit more. It doesn't help that, like, the characterizations of a lot of the Digimon partners was really flanderized in Try 2, where it felt like the characteristics of them were dumbed down a lot, and you get a little bit of that in Kazuna as well, but I think it's played to a better effect there. I can sort of get the vibe of what they were trying to do with Try, like, from a narrative and theme route, but I feel like the pacing was off to the point so much just felt incomplete and forced. Yeah. That was cute. That was cute. Let's talk about Godzilla. Let's talk about Godzilla. Kenji Watanabe. 昨年11月3日に開催されたゴジラフェス2024で液晶玩具デジタルモンスターカラーとのコラボが発表されて、テイザー PV も公開されてましたが、どんな商品が誕生するのか、そしてデジタルモンスターカラー以外にも展開があるということで、早速伺ってまいりましょう。I need to know what we're doing here, man. 液晶玩具デジタルモンスターカラーとのコラボ商品について企画開発担当の佐々木さんにご紹介いただきましょう。佐々木さん、お願いいたします。 It is going to be a Digivice color product, yeah? I love how you can see how he was just off screen waiting to come in. はい、バンダイの佐々木と申します。本日はどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、皆様11月3日の発表から大変お待たせいたしました。こちらゴジラ70周年を記念したゴジラ対デジタルモンスターカラーのコラボ商品の詳細をご紹介させていただきます。まずはこちらをご覧ください。Oh, hell yeah. I'd be impressed if the if the Digivice actually makes the roar. Do the roar. Oh my god, look at those. Look at how pretty that is, dude. That design goes unreasonably hard. Okay, so it is gonna be like Godzilla monsters. Oh, it's gonna be like, you know, some actual proper, like, you know, Digimon 2. No. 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 Oh my god. Oh, and they've got the little, like, 8-bit version of the theme. Okay, the Godzilla Machine Dramon and a Skull Greymon too. I gotta get him. I
Gotta get him. Gotta get いいです him. ね。モスラがいた。 There's a Mothra. 本当の You can get a ゴジラモ Mothra. スラたちね。はい、改めまして今回のコラボはデジコアに侵食した G 細胞がデジモンに新たな進化をもたらすというコンセプトになっております。 G cells invading Digicores. Okay, that's fun. ゴジラ 70th エディションウォーグレイモン G 侵食モードカラーと、ウォーグレイモン G 侵食モードクラシックカラーとなっております。はい商品 PV 上では予約受付中とございましたが、なんと本日の番組終了後にプレミアム At the end of today's program, yeah, how fast are those gonna go? いいですね。 Ooh. ゴジラ70周年を記念したまさにゴジラの世界観とデジタルモンスターの世界観がコラボした商品となっているんですね。 Oh man. 商品デザインがかなりかっこいいんですが、早速詳細を伺っていきたいと思いますが、先ほど商品 PV の中でもございましたが、本体の6面全面に印刷されているこちらのゴジ God, ラ that とウォ looks ー so グレイモンの good. コラボモンスターウォーグレイモン G 侵食モードを落とし込んだデザインは本日いらっしゃっている渡辺健二さんに書き下ろしていただきました。このティザー PV の時から気になってましたけれども、ケンジさんどういったイメージでこちらのコラボモンスターデザインされました？そうですね。そもそも僕ゴジラ世代なんでゴジラ大好きなんですけども、好きなものをなんかこう掛け合わせられるっていうのがすごく楽しかったなっていうふうに思いました。そうか、憧れのモンスターと、ね、自ら作りしモンスターをこんな贅沢なことはない。確かに、でもなんかいろいろこう I can't imagine how cool it would be to be able to like デジモン merge は those designs like that. 自分で描いてるもんなんで。いくら壊してもいいや。そんなことはないんですけれども。そんなことはないんだけど、いくら描いちゃってもいいかなと思ったんですけど、まあ逆にだからゴジラをね、どこまでそのデジモンに合わせていくかっていうのはちょっとこう心配というかね、気にしながらやってはいきましたけども、企画いただいた時はウォーグレーモンじゃなくてグレーモンでまず描いてみようって話で。始まってたんですけども、No, I think War Greymon was the right way to なん go. か怪獣と怪獣のこのマッチングが合いすぎちゃってちょっとつまんなくなったなってなったんで、あえて、どうせやるんだったらウォーグレーモンがいいんじゃないですかって言って、それは提案させていただきました。それぞれがね、こういい塩梅で生かしつつっていうのができるとねベストですものね。ある意味いい具合にできたのかなと思ってますけども、いやできてますよ。この PV 見ただけでおーすごいっていう風になりましたからね。そうです。私もティザーの時にテンション爆上がりしてありがとうございます本当に。はい。続きましてもう一方の商品のウォーグレイモン G 侵食モードクラシックカラーのデザインもご覧いただきたいと思います。こちらでございます。この先ほどのウォーグレイ If モ I ン could 自 only 身 get 色モードカラー one, との対比のような形で if I こ could の形 only のデザイン get にな one, って it お would り be ます。 this. こちらについてもちょっとコンセプトとか Look ポ at イントをケン that. ジさん伺ってもよろしいですか？はい。 That thing ま is ずカラー gorgeous. でやるっていうのは、普通にできるなと思ったんですけど、要はモノトーンにするっていうのは、どうしようかなと思った時に、ある意味そのカラーの方は現代のそのゴジラっぽいイメージを出そうと思ってゴジラのその皮膚感っていうのを出せるような感じで表現したんですけども、クラシックカラーの方は I hope they release the like full print of that design to some capacity. You know what I mean? その色味というか、 God, そんな that のをこう表 looks 現 so できたらいい good. かなと思ってデザインしてみました。 Well, it's the way that like pinkish purple hue just kind of like sparks out of it. Oh my god, it's so good. 1950年代は生きてませんけど、確かにただね、その白黒で映画からまだちょっっていうのはと生まれてない。ね、本当にお好きなんだなっていうのが伝わってきますね。ゴジラ70周年をやっぱり感じさせるこの白黒の映画当時からちょっとカラーに変遷していく様をちょっと商品本体でも That's fun. I like 表 that. 現いただけたので本当にありがたかったと思います。なんかはいその時代も感じ Geez, 取れますもんね。 70th anniversary for 見たいですね。 Godzilla. そうです。 Long time. 見たいですか？みたいですよ。見たいですか？ありがとうございます。ということでですね、本日開発中のものではございますが、商品のサンプルをお持ちいたしましたのでお見せしたいと思います。ポケットからまさかのポケット。 Oh, it's got one on him. 大事に持ってくるのかなと思ったらポケットからですか。復活なんですか？はい、こちらで Hey. でしょうか。Is that a little destroyer? ゴジラとそうです、ありがとうございます。こちら2025年はですね、 Ah, ゴジラ hell 対 yeah. デストロイヤーが30周年ということもご Oh, ざいますので、 okay. Yeah, that's probably a 液晶 good. 画面内にいるキャラクターをバーニングゴジラ、こちらですね。バーニングゴジラとデストロイヤーで揃えてまいりました。 Oh, that's こちら burning ドットの方も Godzilla. ですね、何度 Sorry. も東宝様とお打ち合わせさせていただいて、ゴジラや怪獣らしさを表現させていただいております。はい。本日はですね、他に I think they これはデジタ adapted ルモンスターカラーシリーズにはなかったシステ they ムの一つ adapted で the ゴジラのテーマがなる怪獣襲来 designs down to the sprites really, 搭載しており really ますので well. そちらをお見せしたいと思います。 Godzilla's main theme plays during. Okay.
はい、来ました。 That's cute. ゴジラのテーマ来ました。はい。このような形でゴジラのテーマのワンフレーズが流れるという、はい、ものになっております。でこちらちょっとボタン操作をいたしますと、はい、デスロイヤー、バニーゴジラのカットインが表示されて、でバトルに展開していくという仕様となっております。入った入った。はい。あ、よけた。こちらバトルの方はですね、 The way it sounds is just a little bit different. 交互に攻撃しちゃいまして、先に3回攻撃を当てた方が勝利になるというバトルになっております。というかこれで今ゴジラ負けたら結構シュールなんだけど。頑張れゴジラ。バニーゴジラ。 Oh boy. バニーゴジラ頑張れ。Oh, we've come a long way from the Mothra Tamagotchi where they just reuse Tyrannomon sprites. They're very lovingly crafted, like instantly recognizable. I think the fact that it is in color now does help to a degree. 形でプログラムの方も作らさせていただいております。いいですね。ありがとうございます。ご紹介させていただきましたデジタルモンスターカラーゴジラ 70th エディションウォーグレイモン G 新色モードカラーウォーグレイモン G 新色モードクラシックカラーですが、日本国内では税込み各7700円送料手数料別途でフィリエンバンダイにて本日の番組終了後より予約受付を開始予定となっております。はい、こちらの詳細につきましてはデジモンウェブ公式 X などでアナウンスさせていただきますので、ぜひチェックいただきましてお早めにご予約いただけたらと思います。でまた画面に表示しております予約ページや価格予約期間は日本国内のものとなりまして、国や地域によっては異なりますのでご了承いただければと思っております。海外のお住まいの方につきましてはこちらもデジモンウェブ公式 X の方にて、お取り扱いの EC サイトなど別途ご案内予定ですので楽しみにお待ちくださいませ。はい、ありがとうございます。Do we know when they're coming out? Do we know their release date? 2つも我々にくれるっていうことだね。本当に佐々木さんありがとうございます。そうですね、ちょっと検討させていただいて。マジか、検討しちゃうんか。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。よろしくお願いします。さあコラボ商品はデジタルモンスターだけではありません。ということでまずはこちら。デフォリアルシリーズからデフォリアルメタルグレーモン G 新色モードです。Oh my god. デジタルモンスターから 70th Edition これ70周年ですね。これにも登場するメタルグレーモン G 新色モードをデフォリアルシリーズで発売いたします。I kinda love him though. デフォリアルとはデフォルメリアルがコンセプトのフィギュアシリーズで I think it's just the forward angle, just because the eyes go in two different directions. But like outside of like just that one angle, it looks really good. G 細胞の伸縮によって左右非対称になったボディ、ゴジラの背びれのような変化を They incorporated like the spikes into the wings. Super cool. リアルな造形で再現されていて、見る角度によっても全然表情も印象も大きく変わりますよね。確かに。That's really こちら cool. から見るにとってもゴジラ。本当だ。我々の目線だとゴジラにしか見え Yeah, ない。but he's got a big giant metal claw. メタルグレイモン。ケンジさんこちらいかがですか？いやーすごいですよね。まずこのデフォルメしたらまあ普通可愛くなる方向なのに、なんだこのリアルはっていうぐらいリアルになってるところがね、まずすごいですよね。ね、このだってね牙とかね、皮膚もそうですけど爪とかね。口やばいよね。はい。That does look really cool. こっちから見るとなんだろう、目がねすごいキラキラしてて。あ、本当だ。Imagine if the eyes start moving. キラですね。そっちもそうなのかな。こちらはちょっとそっちの目なんかこう悪い目してますね。ゴジラの鋭い目っていうのか。なんだこいつ、こっちだけ青春。左だけ青春。右は現実世界に。あら、なんか一匹でこう社会の縮図みたいな。いろいろあったんだなみたいな。なるほど。いやでもかっこいい。これは本当かっこいい。まあね、これが G 細胞の侵食によってこうなったということで、まあこちらの商品ですが、プレミアムバンダイで日本時間の明日3月21日13時より予約受注開始といたします。Well, if you need it, you know where to go get it. デフォリアルシリーズはメタルグレーモンだけではなく、スカルグレーモン G 新色モード、無限ドラモン3式回モードも準備中ですので、今回のコラボ企画でしか見ることのできない新たな姿をぜひお見逃しなく。こちらのコラボモンスターたちもデジタルモンスターカラー 70th エディションに登場いたします。合わせてお楽しみに。こ
I can't wait to see what those look like painted. すごいですね。さあ続いてですね、渡辺謙二さん書き下ろしの複製原画ゴジラ対デジタルモンスター G の新色も発売決定いたしました。でそのイラストこちらになります。 G erosion. おー、Oh hell ちょっとこち yeah. らポイントをお伺いしてもよろしいですか。そうですね。まあさっきのOh, デフォル man. メでリアルなのっていうより、こっちはちゃんとした等身で描かせていただいて。There we go. I like that. ちょっとバランスあるかもしれないけども、でもなんかねそれぞれのキャラクターがこう G 細胞により侵食されながらも、デジモンらしさというか、まあでもいつものデジモンよりよりちょっと凶暴な感じをちょっとイメージして、表現はしてみました。確かにパートナーになってくれるのかなっていう感じはね。なんかねあんま助けてくれなさそうですよね。襲いかかってくるね。いやでもなんかこれを抑え込めたらすごいテーマだろうって感じがしますよね。さらに今回ちょっとフレームがですね、ウォーグレイモンの金色の装甲と Oh, ゴジ okay. ラの漆黒 Okay, の so フ they ィル even ムを had イメ fun ー with ジ the した frame オリジナ too. ルフ That's レーム cool. 採用しておりますの That's a で、 good idea. まさにコラボレーションにふさわしい豪華仕様となっております。おお、豪華ですね。すごいですよ。フレームねかっこいいんですよ。ね、なんか金色のとね、こうなんかゴジラの皮膚みたいなゴテゴテってした感じのが。ね、右側の、はい、デジモンアドベンチャー25周年でもケンジさんの複製原画が発売されてましたけど、これを家に飾ってあったら毎日ワクワクしちゃうんじゃないかな。自分はワクワクしますね。はい。こちらの商品は2025年の I kind of have a feeling they're also going to do like apparel, like do like a shirt line or something. I feel like it'd be a shame not to. お待ちください。はい。ということでゴジラ対デジタルモンスターコラボ商品発表コーナーでした。渡辺謙さんありがとうございました。ありがとうございました。A t-shirt with the Godzilla Wargreymon hybrid would have been neat. Let's see. I know licensing would be hell, but those as cards or as time stranger DLC would rock. Yeah, I would love to see more done with like the G erosion Digimon. 俺の好物はチョコラーメンじゃなくてな。 Aw, なんて that's ラーメンも cute. 好きだけどな。声優の野田純子です。よろしくお願いします。続いてこの方です。僕ワームモンです。みんな大好き。ケンちゃんの次に、ね、I remember Wormmon sounding a little different, ワームモン役高橋直美です。よろしくお願い but します。お願いいたします。すごいもう to be fair, I have not watched through O2 in Japanese. が25年経ちました。はい、経ちましたね。みんな脂の乗った大人になり、だいぶいかがでしょう振り返って25年。いやあっという間だったけどね。でもちょいちょいこういう収録とかさせていただいてたので、たまにキャラやれると嬉しくなった。 25th anniversary. なので、まあ、25年経ってるんですけど、やっぱりなんかずっと続いている、やっぱり、デジタルの世界に生きている感覚はありますよね。まあ、作品的にもなんていうかそんなにこう時間の経過感じるけど感じないみたいな不思議な感覚ありますよね。それでこの25周年記念ということでこういうふうに集まっていただけるって、しかも今生で聞けたっていうのがすごい嬉しくてさ、なんでよろしくお願いします。よろしくお願いします。もう完璧にデジモンファンに普通になっちゃった俺。いや嬉しいね。よろしくお願いします。それでは25周年記念グッズの紹介に参りましょう。 What do we got? What do we got for the O2 merchandise? Well, look who it is. Just couldn't stay away, could you? やってまいりまして、はい、デジモンアドベンチャー02 25周年おめでとうございます。バンダイの佐々木と申します。本日はどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、昨年のデジモンコンではデジモンアドベンチャー25周年を記念したデジバイス25thカラーエボリューションシリーズをご紹介させていただきました。お買い上げいただいた方誠にありがとうございました。はい、ありがとうございます。本日デジアド02の25周年を記念いたしまして25thカラーエボリューションシリーズの続弾、皆様お察しの通りかと思われますが、こちらの商品をご紹介させていただきます。まずはこちらをご覧ください。 I think we all knew this was coming. あれから25年、今新たな冒険のゲートが開く。さあ D3 をかざせ。 God, those look good. 鮮やかなデジタルワールドへ。デジタルゲートオープン。選ばれし子供たち出動。あなたは誰になる？ D3 を持って出かけよう。待ち受けるさまざまな出会い。
宿敵たちとの壮絶なバトル。 It's a good design. I'm so partial to the original, but like that's also just because heavy nostalgia. D3 is a good design, though. I know a lot of people were really hoping that they were going to do サーチ this. ポイントを集めてデジメンタルをゲットすると今心を一つにジョグレス進化。 Oh, that's cool. Yeah, because then you do the DNA digivolutions. もちろん通信対戦も可能。今あの頃の夢が実現する。 The amount of these that can like link together now, yeah. デジモンディテクター&ディスカバー 25th からエボ All リューショ right, ン so which one does everybody want? デラックス版も Oh, shit. Okay, so the DX. 改めまして本日ご紹介させていただく商品ですがこちらになってお I り was ます gonna ask like which one y'all getting, and then I saw the DX one. 本宮大輔カラ It's ー got the と like 一条 Pilgrimon そして colors. デラックスセットのパイルドラモンカラーの全 Oh, 3商品 man. でございます本日の番組終了後にプレミアムバンダイにて予約受付 That 開始予 one's 定となりますので nice. 最後までぜひお楽しみいただけたらなと思っておりますはい楽しみ番組終わるのいやいやこのまま楽しんでください。そうですねこのまま楽しんでください。すぐ予約したくなっちゃったはいそしてこちらが絶賛開発中の商品サンプルになっておりますイエはいいただいておりましてこちら Gorgeous, からdude. 本宮大輔カラー、一条寺健カラーそしてデラックスセットに同行されるパイルドラモンカラーの全3種類と Dude, that Pilgrimon one though. Oh my god, that looks so good. ねすごいちょっとごめん隣のあれデジメンタルすっげえ気になるんだけどこちらのデジメンタルたちも後ほど紹介いたしますので、お預け会 That's cute. まず本体の方からご紹介させていただ Look, きま he す。 can't do like the Tag Crest thing, はい but you could do like まず just the 本体 little の方なん replicas で of す the けどもテレビアニメ放送当時の of the 2000年に DGX. 発売したオリジナル版の形状をベー Were ス the に gold Digi-Eggs in カラー there? 充電池振動モ I ー think タ they ーを内 were. 蔵して新規設計させていただきました大きさもねまさにって感じだしカラーもそうだし気持ち大きくなってるからはいが自分たちが大人になったのかなみたいな形で保管していただければと続きまして本体プログラムをご紹介できればと思います、まずはポイント1つ目になりますがデジモンアドベンチャー02の世界を追体験できる演出でございます Yeah. So they're recreating スパイク同時 O2. なんですけどもはい、こちら当時のガングンのようにモノクロのバンダイロゴ画面が表示され And then it'll こちら turn カラー into にな color. って That's まいり cute. ます I like that. 素敵な演出はい、 That's そして fun. はい、こちらなんと第1話冒頭 Damn. のタケルのセリフがアニメの場面写真とともに再生されるという Okay. そう We're doing that. ここから始まったんだよね収はい、録すべてはここからはいしかもこちらのタケルの音声も新規収録のボイスを使用させていただいており Oh, ます and あったもん uses new 久 lines. しぶりにやって会えなかったあそうか別日だったからねそうなの本当にタケルと会ってはい1話目の何回もリテイク出たやつだよって言ってそしたら急に緊張してて言わないでくださいみたいになってたんです見たかったそう続きましてこのデジアド02の選ばれし子供たちとパートナー Yeah, デジ for モ the ン most part, it's のペアの probably 中 going to be から pretty similar to how 形 the ですね 自分で 25th color. はい、じゃあペアの中からキャラクターを選択いたしましてで今回野田さんもいらっしゃいますのでこちらの大輔と V モンを選 I 択して wonder how 決定 they'll したいと handle 思い like ます unlockable like secret Digimon. ありがとうございます Cute. Because like in this one, like you can even unlock him. It's like XVmon is unlockable in this if you do enough もう一回 stuff. いそうなんだけどな So I wonder what the secret ones will あり be. がとうございます Maybe Gilmon. やっと言えたわやったねやったねすみません本当に Maybe はい he'll be a ありがとうございます secret 今 unlock. 回の商品には一条寺健や高橋さんにも収録させていただきましたワームももちろん Damn, 収 okay. 録しておりますそして So they- 他の they 選ば went れ and し子供たちや newly パート recorded ナーデジモンたちの voice 音声 lines も for 収録しておりますので、はい、そちらもお楽しみいただけたらと思います。はいそして画面の方なんですけども、こちら時計を設定させていただきますと、選んだパートナーデジモンの進化演出が再生されまして、本体カラーごとに異なるピクニックアイテムと呼ばれるものがございますので、そちらゲット
ト可能となっております。 Oh, で interesting. 今回Okay. 本宮大輔カラーの方でやらせていただいておりますので、大使から譲り受けた私もつけさせていただいております、ゴーグルもゲット可能。 Oh, that's also cute. I like that. はい、まず新会演出が再生されます。かわいい。Ah, he's so cute. Hell 演 yeah. 出に応じた振動も今ブーっと、震えていた形で、臨場感がすごいね。はい。でこちらが先ほどのピクニックアイテムと呼ばれるものですね。で大輔カラーなので本体と、はい、こちらゴーグル来た。ゴーグルが And you get the goggles. でさらになんですけども、おお、この画面懐かしいですね。はい、こちらのようにデジタルゲートの演出も、はい、冒頭に挟まりまして、冒険が始まるという流れになっております。まんまじゃん。ね、あれ一時期壁紙にしてましたもん私。はい、入っていっちゃいそうですね。でこちらのデジタルゲート演出なんですけども、初回起動時だけではなく冒険中他の選ばれし子どもたちでも再生されますので、ぜひそちらもご注目いただけたらと、はい、 Ah, you gotta get 思っており the ますそして今 you gotta get that 聞いてい animation た in だい there, ており yeah. ますように、冒険中劇中のオープニング楽曲でもありますターゲット赤い衝撃の、テレビサイズを再生しながら冒険することが可能となっております。はい、テンション上げながら冒険していただけたらと思っております。でまた今回のボタン入力でですね、パートナーデジモンの新規収録ボイスも聞くことが可能となっております。ちょっと実際に、はい、試してみたいと思います。おお。Dang, okay, so they're putting the work in. というような形でございます。冒険しちゃう？しちゃおうかな。冒険しちゃうぞ。本当いい子ですよね、V モンはね。本当に熱いし。熱いし、もう本当に素直。ね。このように音楽や音声、アニメの場面写真とともにデジャード02の世界を追体験できるようになっております。はい、そしてポイント2つ目ですね。こちらがさまざまなデジモンやキャラクターたちの登場となっております。今回なんですけどもパートナーデジモンを含め約120体以上のデジモンが登場いたします。はい。で冒険する中で敵デジモンとの遭遇ももちろんございますし、でバトル以外にも他の選ばれし子供ですとかパートナーデジモンと遭遇するイベントもございます。 all the battle mechanics. If it'll, because that'll probably work somewhat similarly to how the 登場するという物語になっておりましたが、今回もちろんそちらも盛り込ませていただきました。やった。でですね、本体はベルトなどにつけて歩いたりですとか、ちょっと持たせていただきますけども、このような手に持って上下にこう振ったりすることで画面の中のデジモンが歩き出すんですけども、せっかくですので野田さんいらっしゃいますので、ぜひやってみていただいてもよろしいでしょうか。やらせていただいてよろしいのですか。はい、ぜひお願いいたします。 Just toss it to her. はい、ぜひ中学生になった太一たちの出会いを体験していただいて、ここ通っていくのね。This expensive prototype. 失礼いたします。 Just chuck it. はい、でオレンジ色のボタンを少し長押ししていただきますと、はい、画面が点灯いたします。そうですね。はい。でこの状態でちょっと手で持って上下縦に振ってみて、はい。このイントロに合わせて。曲に合わせて。 They know how people actually mess with these. What, go on a walk? Nah. 結構遅いな。 You gotta sit there and shake 来 it. ました。はい。で一定の歩数がカウントされます。はい、こちらのようにそうですね。アグモンと太一さんが。手足になった太一とアグモンが乗っておりまして、はい。でその上下にある黒いボタンの上側をポチッと押していただくとキャラクターのやり取りのアニメーションが再生されます。綺麗ね。 Yeah, very similar. Very similar to how the last one worked. でそうですね。顔のアップのVigorously shake the expensive prototype. そっか、ゴーグルは Send it to the stratosphere. 受け取ったから。子供の頃の自分に教えてあげたいね。僕こんなのやるんだよって。ありがとうございます。
で私も当時子供ながらに前作の主人公たちが成長した姿で登場するということに非常にワクワクした思い出がございましたので、今回そちらきっちり押さえさせていただいております。さすがです。ありがとうございます。でまた選ばれし子供たち以外にもデジモンカイザーや、アルケニモンやマミーモンの人間の姿ですとか、なんだと、はい、であと及川幸雄ももちろん登場いたしますので、顔色の悪いちょっとびっくりしましたね。初めて見た時ちょっとねどうしたんだろうって。はい、なのでそちらもポイントとなっております。なるほど。楽しみだね。はい。そしてさらになんですけども、映画デジモンアドベンチャー02前編デジモンハリケーン上空後編。Okay, so it makes sense that they're just announcing that right out the gate. 特定の条件を満たすことで仲間にす They're る just こと like, が yeah, 可能と。yeah, we're just doing that いい too. ね。そうなんです。もりもりでやらせていただいております。では野田さん引き続きお願いできますでしょうか。はい、お願いいたします。はい。でオレンジ色のオレンジのボタンを少し長押ししていただくと画面がはい。こちらグミモンがそうですね、ちゃんと背景もサマーメモリーの花畑に、なっているという。でこの状態で黒い上下のボタンの、下側ですねをちょっと長押ししていただくと、長押しよ。もう一度長押しして。Wrong terrier, Mom, but you know. 負けるね。夏の日の声だ。これ新しく収録されてですか？そうなんです。こちらのグミモンの音声も新規に収録させていただいております。はい。 They're just bringing all these people back in, being like, well, ぜひ遊び込んでいただきまして、ぜひお客様の目でこちらのグミモンご確認いただ I け mean, たら I と admire 思い that ます。 they actually put that level of effort ありがとう into ございます。はい。 like they're doing new virtual pets, and they're still like, 3 つ yeah. 目は新たにアレンジした機能トレーニング& デジメンタルサーチでございます。 Okay, so like こちら当時の D3 では training. I wonder if that will トレーニング have と like a サーチという heavier 機能が emphasis ござい here. まして、でトレーニングをすることでパートナーデジモンをパワーアップさせることなどができました。でまたそちらサーチをすることでアーマー進化に必要なデジメンタルを入手するためにデジメンタルのかけらと言われるものを探すことができました。で今回は当時もデジバイスにはなかったこの2つの機能を踏襲しつつトレーニングをするとデジメンタルサーチを行うためのポイントを入手することができるという形でアレンジを加えて実装しております。では実際にトレーニングとデジメンタルサーチをやっていただきたいと思うんですけども、せっかくですので高橋さんに挑戦していただけたらと思います。いいんですか？触っちゃってさっき通り過ぎてったからここ。ごめんなさいお先に触らせて。ちょっといいんですか？ぜひぜひお願いいたします。じゃあトレーニングを You're not 開始すると you're not gonna hand them the 連打する expensive 指定ボタンを DX 押し version? 3種類からランダムに操作のルールが画面に表示されますので、そちらの通りに操作をお願いできたらと思います。はい、いきますよ。いただくと始まります。はい。で画面の方にレディー。こちらボタン連打になって白いボタンの上側ですねを連打していただくと、ゴー。はい。Okay, so cool. So they'll be incorporating like a separate training thing. Don't think that was enough there, buddy. Wow. 成功すると先ほどのサンドバッグが豪快に吹き飛んでいきまして、ポイントをゲットできるというような、そちらのポイントを使ってデジメンタルサーチを、行っていく形となっておりますので、今度はデジメンタルサーチの方を行っていただきます。I don't think you have to search hard, did you? Because right in front of them. デジメンタルサーチを開始しますと、劇中をイメージしたサーチ画面の演出が再生されまして、でデジメンタルのかけらやアイテムをゲット、時には敵デジモンとのバトルが発生いたしますので、それでは高橋さん引き続きお願いいたします。押しちゃった。なんかピカピカしてる。演出が始まりまして、サーチしてる。何か来る？今回はアイテムをゲットいたしました。できた。はい、ありがとうございます。このような流れで冒険中にデジモンを歩かせてトレーニングとデジメンタルサーチを繰り返してデジメンタルをゲットしていくという。いや楽しい。ワクワクしちゃうわ。ありがとうございます。高橋さんありがとうございました。なんか良かったのかな。ありがとうございます。ずっと触ってたよこれ。はい、ありがとうございます。で先ほどデジメンタルのお話も出てまいりましたので、最後に新刊演出についてもご覧いただきたいと思います。今度はデラックスセットの方に同行されているパイルドラモンカラーの方で、試させていただきたいと思います。で皆さん気になっている方も多いかと思いますが、せっかくなのでVモンとワームモン以外のパートナーデジモンを使ってみたいと思っております。You hawk one. Oh. はい。
Ah, hell yeah. Well, when I said Hawkmon, I wasn't really trying to predict it that heavily, but I'll take it. Right. The little spin around animation on the sprite. はい、ありがとうございます。ホルスも進化できました。ちゃんとこの画面の中で収まるように回ってるのがいいよね。見えるところではみ出さないんだとかって。劇中はもうすごいぐるーんとちゃんとここで回るんだ。回っております。気遣い。I love that you just hear somebody laughing off screen. はい、見ていけたらと思います。はい、今度はアルマジモンの方で釈光門にジョグレス進化させてみたいと思います。はい。なぜこう衝撃。この舞台でなぜこの形に。これに関しては僕もアメリカで見てた時に、これ見て本当アメリカ人になって Why? なんで？可愛いですけど、cool. でも不思議な。みんな不思議になるよね。まさかのね方向性でしたよね。はい。日本の土偶といえばって感じ。そう。やたらでかいし。この小さい画面でこれだけのクオリティで見られるなんか熱い。Honestly, those screens ain't cheap. Those screens ain't cheap. That's why those things are priced the way they are. 演者も釈光門の音声も新規収録ボイスとして盛り込 Some ませ high ていただ quality いており screens on ま these. す。でそしてアーマー進化やジョグレス進化の他にも、パイルドラモンカラーにもまつわるインペリアルドラモンドラゴンモードですとかファイターモードのモードチェンジも盛り込んでおりますので、デジャード02ならではのさまざまな進化のお楽しみいただけたらなと思っております。早くやりたい。そうね、本当。Probably not. はい、ありがとうございます。で、実は先ほどご紹介いたしました高橋さんにも、やっていただきましたデジメンタルサーチで入手できるとあるアイテムを手に入れて特定の条件を満たすことで、なんと映画デジモンアドベンチャー02ディアボロモンの逆襲で登場したインペリアルドラモンパラディンモードにも進化可能となっておりますので、ぜひ進化させてみていただければと思います。特定の条件は何ですか？特定の条件は今後明らかにさせていただき You gotta leave some of it a secret, buddy. You gotta leave some of it a ここまで secret. ご紹介した3つのポイントをおさらいできたらと思います。でポイント1つ目ですね。1つ目がデジモンアドベンチャー02の世界を追体験でございましたが、こちらではアニメの場面写真や当時の選ばれし子供たちとパートナーデジモンのオリジナルキャスト全メンバーの新規取り下ろしボイスを含む音声でデジャード02を楽しめる演出となっております。I don't know if they did that for the first one. I don't know if any of that was newly recorded or if that was like old 収録楽曲はこちらの recordings. 6曲となっております。はい、こちらのようになっておりまして、バタフライが収録されているということは、皆様もお気づきの方ははいお察しのことと思いますという。はい、gotta keep those in there. あえて何かは言わない。言わない。ごめんなさい。そこはね。ふんわりはいちょっとさせていただきます。入ってるよってね。入っております。Yeah, Butterfly and そしてポイント Braveheart 2 were つ目 both で in ござ there. いまして、こちらさまざまなデジモンやキャラクターたちの登場でございましたが、こちら約120体以上のデジモンたちが There might also be like some additional functionality if you like connect it with テレ the ビアニメシリー previous ズだけでは one. なく劇場版に登場したデジモンですとかキャラクターも出てきますというところがはいポイントでございました。はい、そしてポイント3つ目ですね。はい、3つ目が新たにアレンジした機能トレーニング&デジメンタルサーチでございました。でこちら当時もあった機能をアレンジしつつ劇中をイメージした先ほどのサーチ画面ですねの演出も搭載することでより楽しめる仕様とさせていただいております。機能紹介としては以上になるんですけども、通信連動としまして本商品同士はもちろんですが、昨年ご紹介させていただきましたデジバイス 25th カラーエボリューションや、デジタルモンスターカラーやデジモンペンディアムカラーシリーズとも通信バトル可能となっておりますので、これまでのデジモンファンの皆様ぜひ通信バトルをお楽しみいただけたらなと思っております。 I would assume because it is like another one of the color variation 全部持ってる人は digivices. 一人で戦えたりする。それはちょっと悲しいけどね。Yeah. いけおーみたいな。くそーみたいな。そうですね、いろんな組み合わせでこう楽しんで、はいご紹介させていただきました D3 デジモンディテクト&ディスカバー
20フィスカラーエボリューション本宮大輔カラー一乗寺健カラーは日本国内では税込み各1万1000円送料手数料別途でプレミアムバンダイにて本日の番組終了後より予約受付を開始予定となっております。詳細につきましては、デジモンウェブ公式 X などでアナウンスさせていただきますので、そちらぜひチェックいただきましてお早めにご予約いただけますと幸いでございます。また画面に表示しております予約ページや価格予約期間は日本国内のものとなっておりますので、国や地域によって異なりますのでご了承いただけますと幸いでございます。海外にお住まいの方につきましてはデジモンウェブ公式 X にてこちらも取扱い EC サイトなど別途ご案内予定ですので楽しみにお待ちいただけたらと思います。さまざまな説明ありがとうございました。なので、もう教えてください。もうデジメンタルね気になってた。結構だいぶ前だよ。結構前ですね。D3 デジモンディテクト&ディスカバー20フィスカラーエボリューションデラックスセットのファイルドラモンカラーのセット品となっております。全部はいこちらなんですけどデジメーターの右利きは全10種ですね。こちら並べさせていただいて全10種とあともう一つThat's again. Like you wanted to do like a little collectible thing as part of the デジモンたちのドット絵などを掲載させていただいている if you want to do something that's similar to like the tag and crest, like that's what you do. でこちらなんですけど日本国内では税込み16,500円送料手数料別途でこちらも番組終了後プレミアムバンダイにて予約受付開始予定となっております。でこちらも海外にお住まいの方は合わせて別途ご案内予定ですので楽しみにお待ちいただけたらと思います。待ってます。ありがとうございます。そして最後になりますけども今回の商品ぜひチェックしていただきまして新たな冒険のゲートを開いていただけますと幸いでございます。はい本日お時間いただきましてありがとうございました。佐々木さんありがとうございました。ゲートで締めるところが素敵よ。さあデジモンアドベンチャー0225周年記念グッズまだまだございます。昨年実施したデジモンアドベンチャー展では渡辺謙さん書き下ろしイラストを使用したデジモンアドベンチャーグッズがございました。なんと今回デジモンアドベンチャー0225周年を記念して今回もケンジさんに新たな書き下ろしイラストを描いていただきました。それがこちらです。はい。Alright, some of those are pretty dang good. Those are good. まずね、I like that pale Dramon one. そしてケンちゃんとワームモンと本当だねこのなんでしょうね配色とデザインといいますか野田さん高橋さんいかがでしょう。ちゃんとメインカラーを使いつつこのビビット Yeah, if you slap that on a t-shirt, I might have to see if I can get my hands on it. 発色がいいっていうもう語彙力がない。それだけ感動しちゃってる。あんまり見たことのないカラーリングっていうかねだからなんかすごく新鮮な気持ちにもなるし、なんか欲しいわこれ。素敵。こちらのイラストを使った T シャツやパーカーなどアパレル雑貨グッズの発売も決定しております。はい。詳細は別途ご案内いたしますのでお楽しみにお待ちください。the fighter mode and さて dragon mode. デジモンアドベンチャー02 25周年グッズのご紹介以上となります。 Plus, it's got kind of that orange hue, so it's yeah, you know. 最後にぜひ今見てるデジモンファンの皆様にメッセージお願いします。はいはい、デジモンファンの皆さん、いつも応援ありがとうございます。そして、デジモン02デジモンアドベンチャー02は25周年を迎えることができました。これもね、ずっと応援してくださる皆様のおかげと本当に感謝しています。ありがとうございます。と言いながらまだまだ冒険は続きます。新しいゲートの扉を一緒に開いていこうぜ。よろしくお願いします。今後ともありがとうございました。ありがとうございます。僕は本当にさっきも言いましたけど初めてどっぷりやらせていただいたキャラでもあって思い入れも深くてやっぱ25年っていうともう人生の半分はワームモンなんだなっていうか人生の半分がワームモンでできてるっていうぐらいなんか本当に最初の頃は顔も似てるとか言われたりとかして俺縦じゃないわとか言いながら本当にでもねそうやって近所の子供たちからも愛されたりとかいろいろ思い出がいっぱい詰まってでも皆さんから声をいただいて応援していただいている限りこのキャラクターたちはずっと輝き続けていくと思うのでこれからも皆さんねここのなんかスタッフさんたちももう当時の子供たちが大人になった選ばれし子供たちの人たちが多いんだなって空気感がもうすごく気持ちよかったりとか嬉しかったりとかしてたのでこれからも大人になってからもでなんか今回やって子供たちもまた新たになんか
本当の子供たちも見てくれそうな、触ってくれそうなそんな楽しさもあったので、ぜひ皆さんこれからも応援していただきたいなというふうに思います。ありがとうございます。ありがとうございました。すごいいいこと言ったね。 Always impressed with like いっぱい噛んでるけどね。the Japanese language. デジモングッズのご Like you 紹 can 介 just ま string だ those まだご words ざいま together す。 so プラモデルフィギュア quickly. ライズスタンダードアン So プ when リ you ファイ hear ドシリ somebody ーズの just like 最 just 新商品です。 firing it off バン like ダイスピ that. リッツから開発担当の Wild to 福 me. 久さんにお越しいただきました。福久さんよろしくお願いいたします。お願いします。バンダイスピリッツ福久です。よろしくお願いいたします。Bandai お願いいたします。本日はですね、先月発表させていただきましたフィギュアライズスタンダー Yeah, ドアンプ we リファ saw イ the ド the Emperor カイゼルグレイモン Greymon. のご紹介をさせていただき I ます。 want よろし that. くお願いいたします。発 I 表 really で want 気になったんですけど、Figure Standard Amplified シリーズ、これに関してちょっと説明いただいてもいいですか。こちらのフィギュアライズスタンダードアンプリファイド These シリー model ズなん kits で are すけども、 fun. こちら I は really ホ like ビー putting のオ them リジ together. ナ I ル haven't の been able to get all of シリーズと them, なりまして、 but I've gotten like 元 some 々 of the の big キャ ones. ラクターの Actually, 魅 I've 力を got より this 増幅 guy させる right ためのオ here. リジナルアレンジを加えたシリー Got ズと me な my っております。あれですね。じゃあ the アンプリファイドっていうのは amplified 増幅っていう Black 増 War 幅っていうね Greymon. はい。Really like how that one フ turned ァイルド out. ラモンが発売されそうでてす。ね、はい、昨年発売させていただきまして、多くのデジモンファンの皆様も楽しんでいただけたんじゃないかなというふうに感じております。はい。 I missed the その時 Pilgrimon の one. That made me sad. もうアレンジされたデザインで、本当このシリーズならではでしたけれども、今回もそうなるんでしょうか。もちろんそのようになっております。おーはい。では早速なんですが、ちょっと画像の方をご覧ください。おー。こちら、先月ですね発表させていただいたシリーズになるんですけれども、こちらのビジュアルっていうのが、CG を使っての発表となっていたんですが、今回は特別 That'd be に really ですね fun to like 作 get の方も painted お up 持ち and しており everything. ますので、 Like こ if ち you ら had を the 持って time and ご the 紹介 space でき for れ it, ば and なと like いう you ふうに really 思い wanted ま to す。 go hard and like という do こと like で a 実物 crazy なんです paint けれ job ど for も、 it. 今 Yeah. 回デジモンフロンティアでも活躍した、カイゼルグレイモンとなっております。こちらちょっと見ていただいた感じ。 It looks cool as hell. すごい背負ってい It る looks とい pretty うか。 wizard. すごいボリューム感が、As the kids would say. かっこいいですね。かっこいいですか。ありがとうございます。ゴリッゴリで。はい、ありがとうございます。何よりもですね、このカイゼルグレイモンっていうところの特徴ってなんだろうって考えた時に、やっぱり肩のマッシブ具合だったりとか、あとは竜の肩のパーツだったりっていうところが特徴的だなというふうに個人的に考えておりまして、そこをいかに増幅させるかアンプリファイドさせるかみたいなところが今回頑張って考えたところかなというふうに感じております。これ横にあるの武器ですか？そうなんです。こちら龍言剣っていう武器なんですけど、サイズ感見ても結構この武器も大きいんですよね。Yeah, it's as big as ただ him. それだけじゃなくて、今回ホビーのオリジナルのギミックっていうところで、こちらの頭身が開くギミックを今回使っていたりとか、あとはこちらの展開する可動ギミックみたいなところもしっかりと取り入れてて、さまざまなポージングだったりとか、あとはこのバックパックに背負わせたりすることもできたりするので、そういったところが今回の特徴かなというふうに考えております。でもこれは悩みますよね。なんかどういうポーズにして置くのかって飾るのかっていうのがね。今回はそういったところもしっかりと綿密にデザイナーのアズマリアさんと何度も協議して、このしっかりとしたフォルムとあとはポージングみたいなところを取らせられるように今回はできるようになったというと That's こ the ろが hard 今回 part too, right? Especially when you got those like clunky armor pieces on there. You want to maintain the right amount of like articulation so that it can actually like move, pose, but also be like weighted. はい、そうなんです。なんでぜひとも皆様お手に取って楽しんでい Can't た even だけた imagine ら how と difficult 思っ it て would お be り to ま put す。 something like that together. で、こちらの商品がですね、2025年の9月発売予定となっておりますので、ぜひ遊んでみてください。はい。気になるのは I'll probably get that too. 見えるシルエットですけれども、こちらはそうなんです。まさにお気づきの方ももしかしたらいたかもしれないんですが、今回このデジモンコンのということもありまして、はい、オリジナルでこのビジュアル作らせていただきました。というところまでなんですけど、いいところで終わった。詳細は後日また追って確認いただけたらと思っております。おそらくただシルエットで伝わる方には、はい、もしかしたら、今後のプラモデルもぜひ期待していただけたらと思っております。よろしくお願いします。本日はありがとうございました。ありがとうございました。さあ続いては海外で展開している商品です。
さあこちらがですねデジモンアドベンチャー25周年記念ビジュアルを立体化したフィギュアとなっておりまして、はい、デジモンアドベンチャーの選ばれし子供たちとデジモンたちがセットになっていて風船になった幼年期デジモンたちがとっても可愛らしい作りとなっております。なんかそれぞれちゃんとデジモンらしさとね、キャラクターらしさに生かされていてね。ちなみにキービジュアルのイメージになるカードもセットになっているので、全種類集めたくなるんじゃないかなと思います。ちなみに昨年のデジモンアドベンチャー展でもこのフードをかぶった子どもたちのフィギュア販売されてましたが、本当にこのシリーズね非常に愛らしいというか。So are they going to do like versions of all of these, but like with the O2 cast? 欲しいですね。さあこちらはバンダイナムコエンターテインメント上海が展開する初のプラモデル型ブラインドボックスの商品です。プラ箱デジモンアドベンチャーボリューム1でございます。Ooh, I like that clear 遊んでいない人で Omnimon. も簡単に組み立てるだけでカラフルなデジモンのプラモデルを完成できるんです。さらに付属の透明ケースがついており、ランナー状態でもディスプレイできる仕様になっております。アンプリファイドシリーズのようなよりリアルなデジモンのプラモデルもかっこいいですし、この造形も But it's like done as a blind box? That's 組み neat. 立てて I も like ね that. いいですし、そのままThat's fun. 箱に入ってI can see myself getting into that. まま飾ってもなんかすごくおしゃれというかね素敵ですよね。あとなんかクリア素材のオメガモンとかちょっと光に Yeah, かざ that してくれ goes る hard. That's わか cool. る。なんか綺麗ですよね。2体並べてみるとちょっとメタリック感があるっていうですかね。一瞬違いは何だろうって思ったらね。それを近くで見たらまたそれが楽しくて、これは欲しい商品いっぱいありますね、皆さん。なのでこれからも、全世界でもっとデジモングッズが増えてほしいと思いますのでね、ぜひね皆さん楽しんでまいりましょう。デジモングッズ紹介のコーナーでした。I guess that's all the merch news, huh? 熱いバトルを起こせもう一生口ずさみたくなるよな。いやティスケはずっとノリノリで興奮だったよ。僕そっちが面白くて笑っちゃったよ。面白くて笑いをお届けできて光栄でございますが本当に仕事じゃなかったら僕は号泣していたところです。本当に興奮いたしました。泣いちゃダメだよ。泣いちゃってる。お子ちゃんがケリチケって呼んでくれて本当に嬉しいです。あとだってさもう僕たち友達だよ。友達どうしよう嬉しい。生きててよかった。なんだよ赤くなっちゃって友達なんだね。ありがとうございます。もう入っていい？もちろんです。多分この感想言い出したら1時間2時間余裕で喋っちゃう。気を使ってくれてたの？ありがとう。That's very nice. Terisuke was so moved on the live show. Just cried and happy. And Agumon's like, hey, it's okay to cry. We're friends. Let's just enjoy the rest of the time. So glad we were able to stop now. 今止められてよかったです。はい。よかった。いやーでもねライブの方も素敵だったですし。I think we're coming up to the last of our announcements here tonight. The collaboration with Godzilla that was awesome. The Godzilla one. Yeah, the what were you Godzilla into? one's a highlight. どれもこれもいやでもやっぱりアグモンに声が似てる人のターゲットよかったなっていうね。似てましたよね。お腹らへんもね。いや本当にやっぱり音楽ってねあの時の思い出が蘇るというか、あとはねアンプリファイドに関してはスサノーモンへの熱い思いがね。That's right. For the amplified, a lot of people were commenting Susanomon, shouting it out. So maybe もしかしたらねでしたね。さあそんなねちょっと盛りだくさんでしたが、まずライブすごかったですよね。ライブ良かったですね。はい、でこちらがですね、2025年1月5日日曜日に開催されました和田浩二トリビュートライブ2025バタフライを永遠の音源を収録したライブ版 CD。なんとこちらが和田浩二さんのデビュー日である4月23日水曜日にリリース決定しております。Yeah, I think we're running close to the end here.
さあね、商品の方もいろいろあったし、そうなんです。とにかくもう楽しくてしょうがなかったんですが、でこの、そのですねCD なんですけれども、先ほどビーケスで今歌われてた高橋宏樹さんと、そしてターゲットね歌唱されました坂本千佳さんの歌唱した楽曲も入っておりますので、ぜひ皆さんご自宅で何度でもご堪能ください。いいですね。はい。さあ、それではコメントの方とかも今チェックしちゃいますか？ね、ちょっと見てまいりましょう。いっちゃいます。はい。はい。あ、やっぱりね、こちらセリフが入ったビッケストリーマーのね、あれは反則ですと、特にテリスケさんにもねすごく響いてらしたと思うんですけれども、セリフはねずるいんだよね。Hey, I saw some cool stuff. Saying the biggest dreamer with the lines included is cheating. Like made Terisuke cry too. 名シーンをさ、アニメの名シーンをさ、 I do be sleepy though. 流してくれてたじゃないですか。 Fulfilling though this may be. なれちゃうんだって。そうですよね。That's the trouble with all the time zone stuff. 再現できるというか。ああ、そうですもんね。いやあれはちょっと。But I also thought this was going to be running about an hour like earlier. うまい言葉が見つからないというかね。そう、あとやっぱりターゲットのアレンジがおしゃれでしたと。The arrangement and the target was really cool. That's true. こういう音楽の表現もあったんだみたいな。そして宮崎さん本人によるブレイブハート無料で見ていいんですかといったねコメントもいただきました。これは宮崎さんも嬉しいコメントですね。ちょっと面白かったのがブレイブハートの進化のその後ろの映像、宮崎さんに合わせてエンジェウーモンにしてくれたのか。I'm just seeing all these announcements over on テイモンちゃんを好きだからonline. ちゃんとそこに沿ったね。Zen and TCG is obviously like watching the live Miyazaki Braveheart for free. Is that okay? Those comments are amazing, and I think you guys check out the background with Angel. Zen and TCG is announcing like pre-orders going up for the Digivices that got announced. グレートだった。はい。It was great. そしてね、僕たちへの質問も来てるんだって。Oh, yeah, there are some questions for you guys too. マシューさんお願いします。We have a comment saying, I now need every single Digimon song in jazz style. すべてのデジモンの曲をジャズアレンジしてくれという海外からのコメントが届いてますね。よかったからね。オープニングだけじゃなくて、挿入歌やエンディングもかっこいいから、アレンジできたらかっこいいよね。ゆったりした曲も多いから合うと思うよ。僕も聴いてみたい。ちょっとお酒に合う感じのね。That's true. 大人になった。Yeah, some songs are pretty calm, so arranging it's pretty simple. But the hype one, arranging it to jazz style, is definitely awesome. And you know what? Matsuzaki-san said it's probably going to be going nice with some drinks. Very true. はい。じゃあ他のコメントを見ましょう。Godzilla and Digimon are my two most favorite franchises. This whole thing is just not fair. Digimon とゴジラはどっちも私の That's my only thing. It's like it's so much stuff. It's just like, man, what do I have money for right now? わかる。推しと推しがねコラボするのって本当に尊くて、実はね今回メカゴジテリスケモンっていうのが出るのを予想してたんですけど、まあ出なかったですね。どういう感じになるんでしょう。ね、確かにちょっとどういうごちゃごちゃ感どういうのかちょっと見てみたいではありますけどね。Yeah, having two things you love collaborating is amazing, but it seems Teisuke was hoping for a Mecha Godzilla Terisukemon, but that seems a little hard. But maybe in the future, もしかしたら未来にねあるかもしれない。I mean, we did get a Machine Dramon like crossover monster. バーニングゴジラとデストロイヤーが戦ってるのとか見るのもすごいエモかったから、ぜひ皆さん手に取ってほしいなって思ったな。最高だったな。Burning Godzilla and Destroyer collaboration on the 30th. That's true. So a lot of collaborations might be coming up. So let's look forward to that. さあ次またこれなんか定番なんでしょうか。ね、はい。Does Terisuke like pineapple pizza？ 海外からテニスケにパイナップルピザは好きですかという質問ですけど、これ実は去年 So this stuff is cute, but it is also just like we had the same type of question last year. For viewers in my time zone, if Agumon likes pineapple pizza. I would like to get to the rest of the announcements so I can go to sleep. I'm very tired. That's true. You said you never tried it before. Agumon, I refuse to believe that you have not tried pineapple on pizza. With your appetite. 僕ピザの
るイメージはお肉をいっぱい乗せてるっていうイメージだから、でもアグモンさんが美味しいって言うんだったら絶対美味しいから試してみます。仲いいな本当に。でも僕は何でも美味しくいただけるんだよ。So for Agumon, he never tried it last year, but finally tried it. It felt strange in the beginning, but it started to taste good. And then hearing that, Teddyska said, I don't know, pizza in my image is more of a meat stuff and not pineapple, but since Agumon says it's delicious, I need to try it out as well. なるほど。じゃあ今度パイナップルピザパーティーでもやった方がいいかもしれない。Maybe you guys should have a pizza party, a pineapple pizza party. ピザパーティーやってほしい。ね、やってみてください。はい。さあ、そしてまだまだございますね。D3 の収録の裏話として、タケル役の山本さん、声のお仕事かなりお久しぶりだったようですが、当時のままでしたよと監督のアニメ監督のね、角郎さんがリアルタイムでご覧になって、投稿してくださったみたいです。Beyond, which I believe is the music video, and then the finale, where I have a feeling they'll announce the new anime. すごいエモかったですね。冒頭のシーンですよ、タケル君の。So a background story about D3, Yamamoto-san, who does the voice of Takeru, haven't done a voice job in a long time, but did it for the D3, and then Kakudo-san said, hey, it was just like it was in the beginning, just like before. And hearing that, Teisuke says, God said that? Because for Teisuke, Kakudo-san is God, so it's nice. There are a lot of great stories in the background. Kakudo-san is God とかちょっと面白い。Kakudo is God. なるほどね。いやーでも本当に素晴らしい皆さんのコメントありがとうございました。Thank you for the comment and the questions, guys. ちなみに現地の同説数は 1.5 万人らしいです。Okay, we had people checking out about 15,000 people are checking. Thank you very much. たくさんの人に見ていただきありがとうございます。そしてライブも盛り上がったところで皆さんに壁紙のプレゼントがあります。第3弾の方です。So because you guys hyped it up, we have the third wallpaper. Oh, yeah, that's cute. これはAgumon doesn't need his little lab coat though. Bring Agumon expert out here one of these days. Get him his little university uniform. That way he and Terriermon can match. Looks very cute. This is Agumon and Teisuke, so make sure to go down to X and download it. X の行けばね、今ね、これゲットできますからね。はい、こちらぜひ皆様お受け取りください。さあでは次がいよいよ最後のコーナーになるそうで、ちょっとじゃあ最後のコーナー振り、ここはアグモンさんにお願いいたします。もう最後なの？早いよ。でもみんなもお待ちかねのこのコーナーだから、最後までしっかり見てね。That's right. Everybody was waiting for this. 次はアニメコーナー。Yeah. All right, let's wrap it up with the anime. Beyond is another one of those I might have to mute for. Got a feeling. I mean, for all I know, they'll hit me for the footage too, but what can I do? 八神太一さん、石田大和さんと。たける、お話の続き書いてるの？ああ、そうだよ。今度はこの本を書き始めるきっかけになった頃の話なんだ。あの時のことか。Thanks, Yuri. Please let me handle it from here. I like that. I like that outfit. I'm Yori. I like that jacket. A Japanese high schooler. The two guys in the front are Taichi Yagami and Yamato Ishida. 太一も英語くらい喋れるようになっとけよ。就職にも有利なんだから。I got confused for a second there. Oh my god, look at how old they are. それよりヤマト、免許持ってるとは知ってたけど、国際免許まで取ってたのか？ They gotta be like what, they're late 20s at this point? お前も免許だけでもあれば。It's kind of hard to tell with anime characters sometimes. 就職もできるぞ。Not entirely sure what the intent is. 外からだ。Behind us だけ。大きいです。有利のクワガーモンじゃない。Dang. So wait, if they... So they've got their Digimon back. So like...
ネット接続さえできればですが。電波来た。ゲート開け Okay, よ I'm り。 just trying to gauge. そのことをお前だけ I'm は just trying to 責任 gauge だ。 the timeline here. 迷ってる暇はねわかりました。デジタルゲートオープン。Okay, you go first. ちょっと。俺たちはどうするの？決まってるだろ。いけるな、アグモン。 We're gonna kick its butt. Yeah. Sorry, I'm gonna have to mute this. If Braveheart's playing, I'm gonna have to mute it. This is a new version of Braveheart that I haven't heard before. Okay, so like, yes, but also the ending of 02. We always knew they were gonna come back. We always knew at some point in the timeline, like, there was a reunion of some variety. That's where it gets kind of messy. Are they addressing Kari's, like, psychic abilities? Are we wrapping up some stuff? Okay, so I'm a little confused. So, if I didn't know any better, I would say that this was just a preview for a new series. I remember they were saying, like, oh yeah, we're gonna do a music video. I was expecting just a fun music video. I think this might be more than a music video. I think this might be announcing a new anime. Because there's a lot here that just looks like disembodied scenes. Digimon Adventure Beyond. That was cute, but I'm confused. Is that a preview? Like, am I supposed to anticipate that that is part of, like, a new series coming out? Or was that really just, like, hey, here's just a quick look at, like, what these characters all look like when they're older, and we could just kind of assume, yeah, they just continued to go on adventures, and that part of their lives never really ended. I'm a little unclear on what I'm supposed to be taking away from that. Looks cool, though. Yeah, probably between, like, Kazuna and the end of 02, I would think. Because they're definitely older than they were in Kazuna. Like, 1000%. If it's just a music video, it's a huge big ball, yeah. This is cool. I like this. This is fun. Just showing, it's like, here's all this appreciation we've got for, like, just, the support for this series and everything. That's cool. Cute. Here we go. Okay, so now we're getting our new anime series announcement.
where are we going with this? Oh, we got new Digimon? Beat Break. Okay, so I think that was... Oh, okay. October. Sure. I know the name Beat Break was kind of making its rounds around the socials today. So, The emotion has gone beyond, I understand. Interesting. I was not expecting the October release date, though, because I think that the Beat Break thing essentially got leaked, but October release date was sooner than I was anticipating. What a giant year for Digimon, good God. Darker, Digimon Ghost Game 2? たような気がしたんですけど、本当に新作やるんだと思ったらすごい高まってきたのと、あとアグモンさんかっこよかったです。はい。You were speechless, and then you saw Agumon, and it just was so cool, and you're in tears. 角堂さんがもう作ってくださったビヨンドの映像、本当に最高だった。なんかね、一瞬の隙もないくらいかっこよかったですね。I will say. If the Digimon Adventure Beyond thing really was like just a music video, I'm kind of okay with that because on some level it does sort of feel like it could go either way, where it's just like, oh, this is a teaser for something that's going to come later, but this also just kind of feels like it could be a thing where it's literally just, you can kind of intuit, yeah, they continue to go on adventures. Yeah, they're the Digidestined. More crazy Digimon stuff will just sort of continue to happen. And it feels like it could just be a glimpse of just, like, their lives continued. They kept having crazy adventures, but their Digimon were with them every step of the way. I'm fine with that. It would be neat if that was a teaser for something else. Especially since we, are also getting like a brand new anime series. So like, hey, give me a little bit of both. Give me column A, give me column B. Give me my nostalgia, give me my continuation of the original anime series if you're also giving me like the brand new stuff too. I'm fine with that. Honestly, wasn't expecting this much this year. It's been a while since Digimon had gotten this much love. Yeah, dude, they brought out all the stops. Like, crazy the amount of stuff that they talked about today. Like, actually kind of wild the amount of content there is to chew on here. Between, like, we got to see more of the video game, which, like, Time Stranger looks incredible. I could not be more excited for that. Time Stranger looks amazing. The V-Pets look amazing. The new merchandise looks amazing. And the TCG stuff, crazy. Coming very soon, so please wait up. And Digimon Web will have a little more new information, renewal tomorrow, so please wait for that, and I'm sure you can get more information through that. Thank you very much. Hi. 本当にビッグニュースだったね。Lots of big news, yep. ところでさ、テリスケ、これが僕たちの最後の出番らしいんだけど、なんとかならないかな。突然の無茶ぶりだって、僕もっともっとみんなと話したいし、テリスケとも。So how long have we been doing Digimon Con? I feel like that's not a thing that's been around for super long. But like this was, they just had so much to do this year. I'd be shocked if they can go this hard like for Digimon Con next year. Like just the amount of stuff that they had to show off. Check that out. Agumon said, can we do 5 more hours? Well, Titisa said, can we do 5 more hours? But it's almost closing time. But last comments, let's check it out. 見てみましょう。コメントたくさんいただいております。まずアグモン、ガブモン、おかえり。Well, I'm not calling it quits until like the stream's actually done. But it was very cool getting to see all of that. I've got so much to figure out what I can afford out of all of that because there's so much I want. Thankfully, I've already got Time Stranger on pre-order. I have to pre-order the V-Pets, like the Godzilla and the D3. I think I can really only afford to get like one of each.
I'm gonna have to go after the classic color Godzilla, and I want the DX D3. I want that Pale Dramon D3 V-Pet. That looks the colors on that. I need it. I want the Omega box, and then I've got a lot of card game boxes to pre-order. Got to figure my financials out, because I just saw a lot of things I want to have. Very, very cool. This was a good presentation. The unfortunate thing about it, just like running so late into the night, just because of you know, where we're at in our time zone, all of that. I do think that they kind of helped with the language gap more as the show went on. So I appreciate that they were able to get on top of that, even if it seemed a little concerning at first. But oh, and they've got one more wallpaper for us. Let's just go ahead and see it. Let's see that new wallpaper. Yeah, they're going in hard for the O2 celebration, which makes sense. Good to see O2 getting the love. Let's hope Tamers gets just as much love next time, yeah? Nostalgia and happiness. Nostalgiaとかハピネスがいっぱいですね。こちらもね、公式 X の方で、はい、配布いたしますので、ぜひ皆様、もう本日全部 And I finished off my water. This was I've been streaming for like 4.5 hours. All these wallpapers, if you just check I'm it out stiff. on X, you can download it easy peasy. さあでは本当にお別れのお時間が近づいてまいりました。Nothing G Fuel can't fix. No, I can't. Not at this hour. It will give me the energy I need without the crashes or jitters. But right now, I need the opposite of energy. I need sleep. I know you guys are sad. It is time to say goodbye. And I know Teddyski, you're asking the staff if we can keep doing. Let me check it out. ちょっと聞いてみましょう。スタッフさん、まだできダメです。Yeah, no, the staff said no. Sorry. The staff want to leave. That's right. Let's say goodbye with energy and hope to see each other again in the future. Bye. お別れの挨拶といきますか、アグモンさん。はい。いきますか。Let's say goodbye. それではさよなら。行きましょう。みんな、今日はデジモンコン2025を見てくれて本当にありがとう。たくさんお話できて、たくさんデジモンに浸れて本当に幸せだったよ。They had an anti-energy drink at 7-Eleven? お別れしちゃうけど、これからもデジモンパートナー That sounds like a threat. X デジモン公式チャンネルで僕たちにたくさんお話ししてね。約束だよ。じゃあ今日はここでお礼の言葉をみんなに伝えてお別れ。 Thank you! Gracias! Merci! Dankeschön! Grazie! Obrigado! Sensei! 감사합니다! 어떡하? Boy's been studying. Bye bye. Well, that was an event. Good lord. Oh man. There's so much from that dude. God. Now Digimon fans are eating good. Digimon fans, we are doing just fine right now. The amount of stuff, my thing is that it's just like, yeah, they talked about a lot and they promised a lot and they showed us a lot of stuff to get excited about, but it's all this year. That is all stuff that's happening this year. The TCG, the Time Stranger, the anime, the new anime starts this year.
we're getting more from the Digimon comic, which I want to catch up on all of that. It's like this feels like the perfect opportunity to like really dive in deeper into the TCG and start collecting and maybe finally actually learn how to play the card game. I think it might be time for me to finally sit down and do that. It's good days ahead for Digimon. 2025 is just seeming to be a massive year for this franchise and for the fans of it. It feels very, very rewarding to see just how much that dedication and just how much that the love being poured in from the Digimon community has fueled into this, and you can see so much of that dedication, so much of that love, so much of that passion being paid forward. It's I think that there was definitely a time there when a lot of us were just kind of sitting and waiting and just kind of feeling like we weren't really being given a whole lot. And this is Bandai Namco, this is Toei, this is the crew coming together and just being like, we want to really do as much with this franchise as we possibly can. Like, it feels like they are firing off on every single cylinder. There is not a single aspect of this franchise right now that feels like it's getting left behind. It feels like they are just full steam ahead, and they are really pushing to just keep Digimon relevant, to keep it satisfying for the fans, to help bring in new entry points, to bring new people into the fold. I'm excited to see it along with you guys. Even content on my own channel, I might be switching up a little bit so that I can start doing some smaller content just on some of this newer stuff that comes out. So I certainly hope that you'll be around to see all of that. I wonder if there's more at Otakon with Discotech, if they do anything with Digi. I think the only thing that like people are kind of anticipating with Digimon right now, from Discotech specifically, is probably gonna be Tamers. There's that. Here's all these cool people. Philip DeFranco, making me sad with the news again. H-Bomber Guy. We love H-Bomber Guy. H-Bomber Guy. I don't know what this is. Oh, Outset Island. Cool, sure. Was it any good? Lost. Billiam. Shout out to Billiam. Love you, Billiam. This channel that makes me, that helps me sleep at night. Yeah. Good presentation. Awesome presentation. Really satisfied with the amount of stuff that we got to see here. I hope they keep the momentum. Digimon seems to be to pop off in bursts compared to, say, Pokemon. That is true. I will say we can't exactly expect this level of just stuff happening like every year, you know what I mean? This is a lot for any franchise, for just a 1 year span. It's not so much green noise, it's more like it is actually music. It's just like very like toned down. I like the go to sleep playlists. They're just very like, it's almost like the Silent Hill kind of like sleepy ambience kind of thing. It's almost got like a dark undertone to it, but it's very peaceful. So, unless that is literally the definition of green noise. If that's the case, then yeah, sure, I like that. But yeah, no. Shout out to Digimon, dude. All right. Well, I want to go ahead and thank everybody who actually stuck it out. I was not expecting people to really stick around for this entire thing. Streaming for about 4.5 hours. I do apologize again about the mix-up on scheduling. I thought that this was going to be starting an hour earlier. I also was not anticipating for Digimon Con to go on for 3 hours, but somehow they had enough to talk about for that entire time. I do personally think that there could have been some ways to kind of trim that down a little bit and maybe work on the pacing of the presentation itself if I had to have any notes. But overall, incredibly satisfying. I'm very excited about so much of the stuff that we got to see. And shoot, I've also got work to do because I have stuff that I need to get to work on
relevant to what we saw today as soon as tomorrow. So I'm gonna have to get on that. Thank you everybody for watching. I will let you all know when I'm able to stream again and to get on and to play some more stuff, hang out, and until then, I will see you next mission.